кхетта, Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Хаттарш дийший ас? Боцчуьра хаттар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Да облагодетельствует Аллах твои знания, брат, боху. У меня два вопроса. Ответь мне, пожалуйста, с дозволения Аллаха. Первый: начав читать намаз Зухр, Аср, Зухр, Аср за имамом, я знаю, что успею прочитать дуа перед Фатиха и Фатиха до рукуа. Или же Фатиха и короткую суру после неё. Прочитать и дуа, и Фатиха, и суру после неё я не успеваю. Так, прочитать и дуа, и Фатиха, и суру после неё я не успеваю. Что мне выбрать из двух вышеуказанных действий? Первый вопрос. Ну, кхуза выбор меца волчу. Баракаллаху фик. Ша, масала, имаман тӀаьхьахӀоьттина ву бахара цо, ша бахара. Имаман тӀаьхьахӀоьттина хилча, муха дича, хьайна тӀехь долуш долу хӀума, рогӀанцани дӀадехча гӀоле хир ду, тахана, масала, ламаз чу йогӀу, ламаз чу йогӀу дуьа до ахь. Дуьа до ахь. Цул тӀаьхьа дуьа динчул тӀаьхьа Фатихьат доьшу ахь. Фатихьат дешчул тӀаьхьа сурат доьшу ахь. Хьайн рогӀанцани дӀавоьду хьо. Масалан, и Фатихьат ца дешча хьан йиш яц, тӀаккха ахьа ламаз дӀа ма диркинехь деш дуьа ду, и суннат ду. ТӀаккха хьо сурат деша кхевахь хьо, ца кхевахь а, Ӏад дуьту-кх ахь иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха шолгӀа хаттар ду. Слышал слова сподвижника: «Будь дающим знания или приобретающим их. В третьем случае ты окажешься в убытке». Написал от памяти Бог, но смысл один. Достаточно ли мне для спасения, чтобы я каждый день слушал хотя бы одну лекцию, и будет ли это хотя бы минимальным приобретением знаний, чтобы Аллах был доволен мною? Джазакаллаху хайран. Ва ийяка, баракаллаху фик. Муха дича бусулба саг сов волуш хила веш ву. Сов волуш хила веш ву, тӀаккха я хьо сов волу, я хьо вахьа воьду. Я хьо цхьа абсолютно хийцам боцучу шершкахьа, динехьа веха хьо. Хьо дӀахьаьжча, шо даьлча, 10 шо даьлча, ша верг хуьлу-кх иза. Цхьа Ӏибадатехь сов ца волу иза, я Ӏилмангахь са ца волу иза. Ткъа цундела бусулба саг муха дича са волуш хила веш ву. Къуръан тӀехь къахьоьгуш хуьлийла иза, я Къуръан тӀехь болх беш хуьлийла иза, я Ӏилман тӀехь болх беш хуьлийла иза. ТӀаккха хьо Ӏилман тӀехь болх беш хьо валехь, мелла а хьо болх беш валехь, хьо царах хир ву. Хьо болх беш валехь, царах хир ву хьо. Хьо муххале а хьо Ӏилман тӀехьа къахьоьгуш, хьо хьеггане а къахьоьгуш хьо вацахь, тӀаккха хьо царах хир вац. Амма иза цхьа аят дац, Къуръан дац, вайна ма хаара, я суннат дац, Делан Элчан я деана, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо мутаӀелим ца хилахь, я хьо Ӏелим саг ца хилахь, хьо хӀаллакьхилла аьлла, цхьа билгал деана аят, хьадис дац вайна ма хаара. Амма Ӏелимашнехан къамелах къамел ду, иза мичара деш ду, и хьо цунна тӀевуьгуш долу хӀума дуй, цу тӀера хьадеш ду цара и къамел. Хьо тӀевуьгуш долу хӀума дуй, масалан, хьо Ӏилма Ӏамош ца хилча, я хьо дӀахьоьхуш ца хилча, хьо хьанах хир ву хьо, жахӀилах хир ву хьо, жахӀила хӀаллакьхила кхерам бу. Иштта цу тӀера хьаолуш ду иза. Цундела жахӀил ца хилла бусулба сага муха дича жимма хьегга къахьоьга дезаш ву. Жимма хьегга къахьега дезаш ву. Аят Ӏамина, хьадис Ӏамина, хьехам ладоьгӀна, хьехам дӀатесна, хьехам баржина, цу тӀехь дакъа лоцуш хила веш ву бусулба саг. Валлаху аӀлам. Ма аьлла гӀертарий. Хьажал, ну, кху бах. Ай сурт гой хьуна, печать юй. Тамам? Так, Визаратул Авкъаф, Идаратул Ифтаил Ӏамми, Дини. Ат-тадриси ва дини. Да, тадриси дини, думаю, ну, мухӀим де гуду, ва-тадриси. ХӀара гой хьуна. Герб яла, знак яла цхьа ю, ну, орёл дац? Орёл ду, непонятный орёл ду, кху доцца дийча. Хаттар хӀун ду, оцунна хӀун дийша бах? Ши Къуръан тӀехь ду боху, ши Къуръан тӀехь в конце печать ю бах цо. ХӀун дийр ду цунна? И фломастер хьакхийша цунна бах, или иштта Ӏадита мегаш. Орёл дӀавеца ша бах. Делахь кхин би, цхьа орёл ду аьлла къаьсташ хӀума дац аса. Кхин баш ер ду аьлла къаьсташ хӀума дац аса. ТӀаккха. Ер юкъа гой, бах ца дезар. Ер юкъа. Гой? Къаьсташ хӀума яц. Да, къаьсташ хӀума яц цигахь, ер ду аьлла. Къаьсташ хӀума дац. ТӀаккха и шен лаьа замазать йийр ю, хӀун проблема, замазать цхьа проблема яц, Къуръан ма дац иза, масалан. Ну, Къуръан имеется в виду, Къуръан тӀе хьокхуш ма вац иза. Да, я Къуръан, хьо тӀехьа язйина, цхьа предисловие, хьо тӀехьа язйина долу шаьш, цу тӀе хьегна долу къай, йина йолу проверкаш, иза, и страница ю иза. Массанхьа хуьлу иза, массо Къуръан тӀехь хуьлу иза, азхаровский печать, цхьа хӀуманаш хуьлу цу юкъахь, цу юкъахь цхьа байракх, хӀун олура цунах, орёл карадина цхьанне. Вот, цунна хӀун деша боху. Хьайна луург дайша шу гӀо цунна. Хьайна лаьа тӀемаш дӀадаха, хьайна лаьа тӀе фломастер хьакха. صفحة التعريف. ХӀа, таъриф ю иза. تعريف بالمصحف. بالمصحف الشريف، نعم. Иштта хьал ду хьуна. Тамам. Так, YouTube чохь хезаш вуй техьа со, ас телефон тӀе хьалатинера яра. Ну, хезаш вуй со? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар дара сан, Къуръан чохь ламаз хьахийна дуй баха. Делахь муха, муьлхха аятахь хьахийна ду, я имею в виду, как именно совершать молитву, и баркалла боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ламаз куц хьахдина дац Къуръан чохь. Ламаз куц хьахдина дац, ламаз «يقيمون الصلاة، أقيموا الصلاة» аьлла а ду. ТӀаккха ламаз цхьадолу, масалан, салатул вуста аьлла а ду. ТӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна деш долу ламазаш аьлла а ду. Ша иштта цхьа цӀераш а, фаджри, зухри, магъриби, Ӏишаи бохуш хьехадина дац. Я уьш муха дан деза, маса ракаӀат дан деза, тӀаккха муха дан, рукуӀ муха дан деза, сужуд муха дан деза, иштта дийцина описание ламазана. Куц-сипат дац хьуна Къуръан чохь. ТӀаккха и Къуръан чохь деанарг иза ламаз дар ду, иза ваджиб хилар, фарз хилар, иза тӀехь хилар, иза вайна а, вайл хьалха дӀабаханчарна а тӀехь хуьлуш хилар ду. Цунна куц а Делан Элчано суннатехь дийцина ду. Иза юха а тӀаккха а яра хьахдинчуьра каранийча бац, царна босне дуьхьал догӀуш хӀума ду яра. Босне дуьхьал догӀуш хӀума ду, или ламаз ца деш Ӏад Ӏа беза уьш, или же цара ма бахара просто дуьа деш Ӏад Ӏа беза уьш. То есть цара ламаз дуьа ду ма олий цара, шайн дуьа деш Ӏад Ӏа беза уьш, я вай умматанна, 1400 шар чохь умматан барт хилла болу ламаза, цунах букъ тоха беза цара. Масалан, баха вай, Къуръан йийча, каранийча бу бохучара, хьадис къобал ца до бохучара дуй. ХӀунда аьлча ламаза цунна куц а, цунна хьисап а, цунна сифат а Делан Элчан хьадисашкахь деана ду. Уьш Къуръан чохь хьехадина дац ламазан куц. Валлаху аӀлам. Так, хорошо. Да, мы чеченцы. Алейкум ассалам. Алло. А. Ахьа цхьа хьалаш дагадеа суна, баракаллаху фик. Фик, Мустафа, ала дац. Ацунах «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين» аьлла ду. Аццахьа хӀинцалц. Малхбуза ламаза юкъера хиларна дуьйцу моьттуш Ӏийнера со. МаьӀна ца хилла цигахь. СахӀ вара, вуста бохуш дац. Иза гӀолехь дерг аьлла маьӀна даьккхина ду-кх цигахь тафсирехь, дуй? Вуста цхьаболчара иштта салатул Ӏаср олу цунах, салатул вуста, салатул Ӏаср аьлла, даже къираат ма ю Ӏайшати суна хьахийтарехь. То есть ша тафсир, как тафсир деш дуй цунна, именно цунна цӀе йолуш санна, цунна цӀе йолуш санна дуьйцу иза тафсирехь. Оцу ламази цӀе йолуш санна дуй, не средний, то есть не дословный перевод как бы дуй, иза ма аллара. Ага. То есть, хьажал, хезаш болчарна пайда хилийта боху ас. Оберегайте свои молитвы и среднюю молитву аьлла маьӀна долу цигахь, оьрсийн маттахь. Ӏарбан маттахь «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى» аьлла ду. И вуста бохуш дерг суна хӀинца дукха йоцуш сайна тӀекхиънарг ду ас, нахага дӀаала лаьтташ дерг, хьоьга цунах фаида нахага дӀаялийта лаьтташ дерг. «وكذلك جعلناكم أمة وسطا» аьлларг дуй? Эцу маьӀна тӀедаьхьна цара, муфассирунаш. ХӀинца пайхамар хьадис, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, деанарг, малхбуза ламаз преимущество юьйцуш ду-кх дуй, «من صلى الفردين دخل الجنة» аьлла. Ас эцци йоху гӀолехь долуш долу ламаз аьлла, иштта маьӀна даьккхина цара цунна. Цунах хӀума дагадогӀу. Иза, цунна иза ца кхетта, цунна иза кхетта цунах. Иза вустӀа бохуш долу дош дуьйцу маьӀна доккхуш. Ша вустӀа бохуш долу дешан маьӀна иза ал-аӀдал, масалан, хуьлийла иза, я муха дац цигахь, уггар гӀолехь дерг, уггар нийсо дерг ду аьлла маьӀна доккху, делахь а, ша цигахь лууш долу ша ламаз дуй, иза муьлхарг ду, оцунна тӀехь сахьабашна юкъахь цхьана ихтилаф хилла. Масалан, дукхох болчара Ӏуьйра ламаз ду аьлла иза даже. ӀуьйрӀа ламаз ду аьлла иза цигахь дуьйцуш дерг. Иза Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас аьлларг ду, иза Ибн Ӏумар, тӀаккха Ибн Ӏумаригара ду иза, Ибн Ӏаббасигара, МуӀазигара, тӀаккха иштта Джабир ибн ӀабдуллахӀигара, кхиболу царна тӀаьхьа болуш болу табиӀинаш, цара Ӏуьйра ламаз ду иза аьлла хьахийна ду иза, фаджр ламаз ду аьлла дуй. То есть ша маьӀна дуй, ал-вустӀа бохуш долу маьӀна. Цуьнан маьӀна ахьа ма-боххур ду, делахь и ламаз, хӀун ламаз ду, иза Ӏеламчу нехан ихтилаф йолуш ду. Так. حفظك الله ورعاك وطيب مثواك. Такой вопрос. Правда, что в чеченских мечетях внимательно смотрят, как молятся, бо если молятся неправильно, то проводятся беседы, бах? Были случаи, да, да. Тхо цӀа долчу хенахь дара иза бах, ца дезара цхьа вай пайда чу хьал, хӀинца хӀун ду ца хаьа бах дигача. ХӀинца хӀун ду хаьа цигахь, Фатхьи? Ну, хьо араваьлла ду моьтту суна цхьа пайшам уже. Делахь. Рамбал ТВ. Ты чеченский понимаешь? Так. И каранийча лаьцна, Къуръан чохь аьлла дац примерно перевод: «Берите то, что вам дал посланник, алейхиссалам». То есть и цу юкъа ца догӀу, и суннат узаконить карано дар, или со нийса ца кхета. Хьо нийса кхета, «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا», аьлла Къуръан чохь аят ду, иза Ӏеламчу наха тафсир, цунна и далил далош ду. Сунната Къуръан санна, Къуръан санна вайна амар дина ду хьаэца аьлла. ТӀаккха «أوتيت القرآن ومثله معه» аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалам. Къуръан а доьрсина шена сийлахь волчу АллахӀ Дала, цуьнца цхьаьна суннат доьрсина шена аьлла. Цундела и шиъ а цхьатерра вахьйу ду иза. Ӏеламчу нахана юкъахь цхьа а хилпало яц цу тӀехь. Иза барт хилла, Ӏеламчу нахана юкъахь барт хилла хӀума ду, Къуръан, суннат шиъ а вайна вахьйу ду аьлла. ТӀаккха «وما ينطق عن الهوى» аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Шен лаамехь къамел деш вац шуна иза, «إن هو إلا وحي يوحى». И цо деш долу къамел цӀена вахьйу ду шуна аьлла, Делера вахьйу ду шуна аьлла. Иза царна тоам хила безаш бара, амма цара и шайн шайтӀан белхашца цхьа хуьлу-кх цхьа вай умматан юкъе бахкина цхьа Делан мостагӀий. Иштта цхьа Ӏалашо йолуш нах бу уьш. Я цхьанна хӀуманах тешаш нах бац уьш, шайн дегӀан лааман тӀаьхьаберза нах бу уьш. Муххале хьо цаьрга хьаьжча, я шайн иштта цхьа выгода лоьхуш хуьлуш нах бу уьш, и каранийча бу бохуш болу нах бу, цхьа Делан мостагӀий бу уьш. Цундела цара цхьацца хӀуманаш, простой нах бац, цхьа мисканаш, царна чу кхуьссу-кх цара иштта хӀуманаш дуй. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахийна йолу тобанах тоба ю иза. Хьахийна йолу тобанах, шен къематде тӀекхочур дац шуна шен уммат юкъахь цхьаболу нах бовллалца, Къуръан чохь дуй ахь бохург, Къуръан чохь далахь къобалдийр ду ша, дацахь къобалдийр дац ша бохуш. Ког хьалакхуьссина диван тӀе тӀегалваьлла, Ӏуьллуш хир ву иза аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ткъа цунах уьш болуш бу уьш. Уьш болуш бу. ТӀаккха цундела, амма цу тӀехь цхьа шеко хила йиш йолуш хӀума дац бусулба стагана, Къуръан, суннат цхьатерра къобалдан дезаш хила дуй. Цара цхьацца хӀуманаш дуьйцу, Муслимин, Сахьихь Муслиман хӀуман, то есть имам Муслиман хӀуманаш дуьйцу, имам Бухарин хӀуманаш дуьйцу, уьш царний элчан юкъахь 100 шо хилли бохуш, хӀуманаш дуьйцу, цхьа цӀенна цхьа гини, цхьа кхетам боцу, цӀенна жехӀил нах къамел ду цара. И цундела Къуръан чохь ду шорта далилаш, суннат хьаэца дезаш хилар. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله», Дала Къуръан чохь. Оцунна хӀун до цара тӀаккха? Нагахь санна аша АллахӀ дукха веза бахахь, элчан тӀаьхьа даха шу. ТӀаккха АллахӀна дукха дезар ду ша. Элчан тӀаьхьа беш бац и нах, значит, царна АллахӀ дукха ца веза-кх, цхьа шеко йоцуш. Иза ду-кх. ТӀаккха, ахьа ма-аллара, пайхамаран хьадис иза вахью ду, цхьа шеко йоцуш. Иза Ӏеламчу наха, даже суннат, масала, хьадис дешча, Къуръан дешар санна хьуна ял ца хилахь а, хӀетте хьуна цунах ял хир ю аьлла-кх цара. Масала, имаму ШафиӀис «السنة وحي يتلى» аьлла. Дара бохуш ву-кх со иза. لا يتلى. А? لا يتلى дарий тӀаккха? لا يتلى, доьшуш долу. Суннат иза вахью ду, дӀадоьшуш долу аьлла. ТӀаккха иза, субханаллахӀ, и нах лартӀахь нах бац шу. Ну, иза цхьа шиӀитчех тера нах бу уьш. ШиӀитчех тера нах бу уьш, цхьа хьо, хьан динах хьо шек вац цхьа цунах. Хаттар дара, что ли? Всё тогда. Ай. Да, тоже дукха дуьйна ди, а тӀекхиъна хаттар ду. Вай цӀахь зудбераш ду боху, къойхьаза долуш, хешеш лелош царна. СубханаллахӀ. Мода ю боху, тоба ю боху, хешеш лелош. Царах лаьцна иштта цхьа предостережение хӀума дахьара аша боху, иштта болу зударшна мегар ца хилар билгалдаккхахьара аша бохуш. Цунах лаьцна алахьара бохуш, баракаллаху фикума. Фика баракаллаху, ахи, жазакаллаху хайран. Дела зударий хешеш лелор. Дела, и дарх вай леладаза диснарг бакъдерг аьлча. Тахана зуда муха дийча ша арайолуш хилча, дӀахьулъелла араяла йиш ю. ДӀахьулъелла араяла йиш ю. Хечанцани иза гур хьалха дӀа а ца хьулло, хьулъелла ма еззара дӀа а ца хьулло. ХӀунда аьлча Дала цунна амар динарг хьайн дегӀ дӀахьулде алар ду. ТӀаккха хазаллаш дӀахьулъе алар ду. Тахана иза вай дуьйцуш дац вай, масалан, и дӀахьуллуш ца хилар вай дуьйцуш дац. Хьан къоман юкъахь лелаш долу хӀума лардан дезаш хьал ду. ХӀунда аьлча иза а вай динах дакъа ду иза. Хьан къоман юкъахь лелаш долу хӀума лардан дезаш ду. Тахана, масалан, хьан къоман юкъахь зудчо хеч лелор, масалан, инзаре акха хӀума ду-кх иза, масалан. ТӀаккха цеций хӀума ду иза, лартӀехь хӀума дац иза. ТӀаккха арара цхьа чудена хӀума ду иза, керстанахана чукхоьхьуш хӀума ду иза. ТӀаккха цу хӀуманна тахана и йоӀ-м дуьйцур дац, йоӀ-м, хорошо. ЙоӀ шен луъург лелош, дӀахаьттича, шен луъург лелош ма хуьлу цо, масалан, хьекъал ца тоьу. Цунна чохь боьрша нах ца хиларх, цунах цецволу хьо. Цунна чохь боьрша нах бан а бац техь. Тахана цо иза арайолуш, и ган а гуш арайолуш, иза дӀайогӀуьйтуш, и ша дӀайигина вахьа йорсош муххале а. Тахана иза оцу боьрша нахах цецволу хьо, и зударшна дуьйцур дац. Цундела и хӀума хӀораммо а шен чохь талла дезаш ду иза. И, масалан, и зударий цхьанхьара арабовлуш ма бу уьш, цхьана йижарий бу уьш, цхьана наной бу уьш, цхьана йоӀарий бу уьш. ТӀаккха цунна и хӀума шен хӀора а шен чохь Ӏу хилча дуй, Делан Элчано ма-аллара, хӀора а шен чохь хила ма-веззара Ӏу хилча, и хӀума хир дацара, и хӀума хир дацара, и хӀума цара лела а дийр дацара. Тахана цо шен къоманна, шен вешанна, шен дена деш сий ду-кх цо, масалан. Иштта хечеш юхуш, шен Ӏадатца, шен динца, шен цхьанна агӀора, шен догӀуш долуш хӀуманаш лелош. Тахана мода юй, эза дуй, тренд юй, актуально дуй, хейт лаца яьллий бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйча, шайтӀан белхаш лелош зударий бу тахана. Цундела и хӀума лардан дезаш ду. Бусулбачу наха само ца йича цу тӀехь, иза эрча долий дӀадоьду иза. Кхузахь цхьа билгалдеш хӀума ду. Хьажалахь, иза и хеча йохар дац, йоӀа. Иза хьарам хилар, амма иза суна схьахетта и лелош болчарна шайна хаьа, иза мегаш доцу. Делахь, вай тидам бан безаш дерг хӀун ду хаьий хьуна цигахь? ХӀинца тахана олу-кх вай, масалан, вай махкахь дерг ма ду йохуш ахь хоттуш дерг. Ахьа хьо даӀват дечу хенахь зударша тӀедогӀа ма деза, дохар догӀа деза. Тамам. Я, масалан, керста нах хьан мохк оккупировать бина, оцу керста нахана шайна дезарг, шайн дин дӀахӀотто лаьа, шайн гӀиллакхаш чохь даржо лаьа, туристаш, масалан, оцу кепара хьабала бара, иза цунах цхьа бахьана ду, хьо дийца волавелча, аша хӀун дуьйцу дийца, масалан, цхьаболчара олу, тхо паргӀат Ӏаш ду, тхо маьждигаш деш ду, тхо хьуьжарш еш ду, тхан нах доьшуш бу, къаьхьа де ду. Ахьа хьо хьажа волавелча, баккъалла долуш долу хьал хьажа волавелча, хьо меттахь наха деш долу хаттарш ма ду иза. Масалан, зудабераш хечий лело моди долуш ду боху. ХӀунда долуш ду моди? Ма гуш долу, царна цӀа делахь, туристаш хечеш йоьхна хьабохуш бу, туристаш царна дӀагойтуш ду царна иза. ШолгӀа делахь, и свобода дӀаелла ю царна, кхетий хьо? Я, субханаллахӀ, керста наха, гӀазкхаша, масалан, вай дукха дийцина ду иза, Ермоловн хилла йолу план ю иза. Ермолов шен нохчашна тӀехь толам баккхалур боций хиъча, дуккха историшкахь цо яздина кехат шинца долуш ма дуй, шаьш хӀун дийр ду, план тоьхна-кх цара дуй. Это не значит, что Ермолов кехат язъярх, там через 10 лет цо ша бохург кхочушдийр ду аьлла. Нет, иза через 100, через 200, через 300 лет даже иза цо бохуш дерг кхочуш хилча, царна и уже нормально ду иза. Керстанех, то шайтӀан, шайтӀано царна, цаьрга бойтуш болх ма бу иза. Ткъа цундела цара беш болу болх хӀун хилла? ХӀокху нахана тӀехь шайн толам баккхалур бац, хӀунда аьлча хӀорш ислам дин долуш нах бу, хӀорш шайн доьналла долуш, гӀиллакх долуш нах бу. Вай хӀун дан деза? Вай церан зударий галбаха беза, божарий галбаха беза, царна юкъара гӀиллакх а, царна юкъара хӀоцунаха и доьналла бохуш долу хӀума дӀадаккха деза, нохчалла бохуш долу, нохчалла хотя бы стагигахь дисча, и суна сахьтехь шен жизнехь шен йоӀ хача йоьхна араваьлла яц цо. Нохчалла шайгахь цуьнгахь далахь, шен жизнехь борша стага шен йоӀ хӀоцунаха Инстаграм чухула хуьлийла иза, дуьхьал блогерш хилла, муххале а цхьа йолу шаьш борша ю бохуш йолу хӀуманаша, шайн зударш снимать бойтуш шаьш дуьхьал, шайн доьзал снимать бо, шайн шадолу дахар оцу керстанаха дӀатарбелла Ӏаш бу. И шадерг хӀун ду? Оцу керстанаха церан программа ю и цара чекхйоккхуш йолу. Иза цхьа шеко яц дуьхьал, дуй, субханаллахӀ. Суна сахьтехь, и хьарам дуй, даций бохуш долу хӀуманна тӀе даккхалий, о меттахь оцу хӀуманна ойла еш ю. Оцу керстанаха дӀахьуш шайн программа хилар, хӀинца ахь ойла е, масалана, мохк оккупировать бина ду-кх керстанаха гӀазкхаша, 25 шо ду-кх, масалан, дуй. Уже и результат цара йина хилча, зударий, то есть зударшна тӀехь ма ю уггар чӀогӀа еш йолу результат, кхетий? А зударий галбохий, Ӏеламнаха даим олуш долу хӀума ду-кх, зудчо уммат кхиадо аьлла. И зуда галйолий, уммат галдолу аьлла. ТӀаккха оцу меттехь и зударий галбохуш бу, галбаьхча дин къам галдоккхур ду. Шадолу къам и доккхуш ду, хьан гуш ма ду и, субханаллахӀ, тахана интернет чу ваьлча хьан гуш ду, кхин гена ца ваьлча. Амма чохь доцучу а юкъахь лелош долу боьхаллаш хууш ма ю, субханаллахӀ. ТӀаккха кхин хӀума ца хилча, оцу керстанахана, церан могӀаршкахь дӀа а хӀоьттина, ахь хьайн са дӀадалар, иза нормально хеташ хьоле, масалан, кегийрхошна тӀебуьгуш хилча, хьан дайша, вай кхул хьал дукха дийцина, хьан дайша масех 100 шарахь шайн синош дӀаделла хила долу, церан куьйга кӀел ца бахархьама, хьан дайша лелийнарг, иза хьуна хӀумма доцу хӀума дац, цхьаболчара олуш ма-хиллара, мы же не виноваты за ошибки наших отцов бохуша, то шайн дайша шайн синош дӀадалара, иза церан ошибкаш хета-кх царна, кхетий? Уьш Ӏовдал хилла-кх, масалан, оцу гӀазкхичунна куьйга кӀел ца бахархьама шайн синош дӀаделла болу. То есть, меттахь и уггар коьрта хьовса дезаш дерг, тидам бан безаш дерг хӀун ду, оцу гӀазкхаша цара вай къам галдоккхуш хилар. Тахана хьажал хьо вайн гонахьа долуш долу къаьмнаш хьаэцча, там, кавказский къаьмнаш хьаэцча, иза Дагестан хьаэцча, Дагестанехь хачеш лелош болу дукха хан ю. 20 шо хьалха, 25 шо хьалха лелош, зудабер шортикаш лелош, молодёжный. ХӀунда дара иза? Я кхечу йолу республикашкахь хӀунда дара иза, гӀалгӀай боцурш, масалан. Цара нохчий даимна оцу гӀазкхашна сопротивление еш хилла бу. Шайна чу цаьрга и гӀиллакх чу ца даийтархьама. Оцу гӀазкхашна царна дезарг хӀума хьан махка чу ца даийтархьама. Цундела Нохчийчохь и хӀума сохраняться дина дара до сих пор дуьйна. Мелла латталуш дара иза дуй. А хӀинца оцу хьоле даккха гӀерташ бу уьш. ХӀинца дийцам дуьйцу, маьждигаш деш ду, къаьхьа деш ду, Дагестанахь ду, маьждигаш ду, шадерг ду, но цигахь долу хьал хьажал, субханаллахӀ. Цигахь долу хьал ас ца дийчи, хуучарна дика хууш ду иза дуй. Цундела оцу хӀуманна чӀогӀа тидам бан беза, оцу хӀуманна ойла а еза хӀорамма а дуьйхьна дуй. ВаллахӀи, боккъала хӀокху наха хӀорш хӀун дохьуш баьхкина те тхуна аьлла ойла еш хила везаш ву. Бусулба стаг а иштта ша нохчо хеташ волу нохчо. Сайда. Цу хӀуманна тӀе дагахь вара. Иза пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, зудчух тарлуш волу стаганна, стагах тарлуш волу зудчунна неӀалт аьлла ду-кх дуй? ХӀаъ. ТӀаккха и хечвахар стагах таръялар дуй зудчун? Ну, ша аслунгахь хечвахар ду дера. Хечвахар, ша хеча боьршаг духар ма дуй ша аслунгахь. ТӀаккха зудариш шай хечеш ю аьлла ала мер ду, масалан, зударий хечеш ю аьлла ала мер ду, нуьйда вукху агӀор йилла аьлла. Зударий хуьлу боху иза. لا حول ولا قوة. Подобно тому, как женские духи аларх терра боху. Да, хӀаъ, иштта, масалан, тахана духиша разделить дина-кх цара шайна луучу агӀор дуй, шайн хьасхеташ дерг шайна дӀа а озийна. ТӀаккха и хеча ша боьршаге, муха цу хӀора заманехь хир дац иза, амма, масалан, цхьайолу заманчкахь тахана хеча ша аслунгахьа, как бы, боьршаге куц-сифат духар ду-кх иза, масалан. Ткъа иштта метте хьайнца и боьршаге дехьа даьлла хилча, и хеча, масалан, хьалхам хечеш ца лелош меттигаш хилла, то есть еха кочамаш лелош меттигаш хилла, тӀаккха лахьа-лахьа ши кӀади дуьйла лелош меттигаш хилла, то есть адам хийцалуш хьадогӀуш ма дай, масалан. Цундела тахана цхьана заманехьа и духар, масалан, хеча боьршанех духар ду аьлла, я цхьана къоман юкъахь боьршанех духар ду аьлла, сица лаьтташ делахьа, ТӀаккха и зударша и леладан буьйлабелча, иза боьрша нахах тарбалар хир ду цу меттехь. Даже массанахь дацахь боху вай. Массанахь дацахь, цу меттехь иза боьрша нахах тарвалар хир ду иза. Валлаху аӀлам. Цигахь амма шина хьадисан кӀел богӀур бу уьш. Масала, меттахь иша тегашах тарбаларна кӀел богӀур бу. ШолгӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадиса, «صنفان من أهل النار لم أرهما», аьллий цо. Шин тайпана нах бу, шин тайпана нах бу, шена уьш цӀа а дуьйхьна ялсаманехь гур бац аьлла. ТӀаккха уьш буьйцучу хенахь дуьххьарлераша, нах хьийзош болу, Ӏедал белхалой бу шаьш бохуш болу, масалан, тахана йолу полици и так далее, уьш бу уьш. ШолгӀа зударий бийцина-кх цо цигахь, «كاسيات عاريات» аьлла. ТӀедоьгӀна хир бу уьш делахь, берзан хир бу уьш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, хача тӀейоьхна, цо тӀейоьхна ю иза, тӀейоьхна ю иза. Делахь, иза Ӏарият ю, минал Ӏарият ю, иза берзан болчеран, хӀунда аьлча ша йолу дегӀан меже цунна хьакъаьсташ йолун дела. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане хьожа йогӀур яц царна аьлла, ялсамане хьожа йогӀур яц царна аьлла. ТӀаккха, валлахӀи, дин агӀор, шарӀан агӀора вай иза дуьстича, цхьа а шеко йоцуша. Кху деношкахь хьажахь кху бах. Кху деношкахь цхьа гӀазкхий зуда яра боху гӀалахь велосипед хохкуш. Вахь. Цунна тӀе хӀуттуш нохчийн йоӀарий бера боху. Ислам динехь зудчунна велосипед хахка мегаш ду бохуш. Иштта дуй иза баха. Делахь ду, хӀора дийнахь иштта эш долуш дӀадуьйш ду-кх вай хьал. Велосипед хахкина. Делахь, велосипед муха хӀоркуьра зудчо? Чуьра ара йолчу хенахь дӀакъовла а елла. ТӀаккха, муха олу цунах ала, эсала йолуш. ТӀаккха шен дегӀ дӀахьулдина а йолуш, цхьа хӀума тӀееккхина а йоцуш, чекх са гуш йоцуш, шех хаза Ӏитаре хьожа йогӀуш йоцуш, хила езаш ю зуда ара йолчу хенахь, шен муххале а шех бӀаьрг летар боцуш. Ткъа велосипед тӀехь, ойла е, велосипед тӀехь муха йогӀур ю зуда, масалан? Ткъа муха хир ю иза велосипед тӀехь йогӀуш хилча? ТӀаккха иза цхьанна агӀор, цхьанна хӀуманна я динца, я Ӏадатца, я цхьанна хӀуманца догӀуш ма ду. Вай не то, что зударий, зуда бераш товш ца хетара, масалан, жима долчу хенахь а, велосипедаш хехкар, масалан. Ткъа цундела иза лар тӀехь хӀума дац. Иза ду-кх вайн тахана, хӀинца Ӏабдулвахьида дийцинарг дуй, тахана вайн чу яхьаш йолу культура юй, и культура ю шуна иза. Тахана зудаберашна тӀехӀуьттур ду дера, зудаберашна выгодно ма дай иза. Зудабераш метте берзина бевлла, оцу чохь, Инстаграм чохь дийнахь, буьйсанна оцу чохь бахкаш бу, рекламаш еш, масалан, хӀинца вайна юкъахь хьалха аша тидам бинехь, хӀинца и зудабераш цхьа на показ гӀиттош Ӏадат дацара-кх вай, масалан. Рекламаш йичу хенахь. Керстанийн Ӏадат ду-кх иза, билггал цара лелош массо а рекламаш чохь, массо а меттехь. ХӀинца гӀардаьлла-кх вай къоман юкъахь, и тӀелетта цхьа хӀуманаш ю, полностью тӀеяккха хууш йолу массо а хӀума хьан тӀе а йоккхий, мел болу пха тӀе а озабой, хьайоху боьршанеха хечешан рекламе цхьа йоӀ, масалан. ХӀара 1000 рублей нах ю, хӀара 1500 рублей нах ю бохуш, масалан, база. Цигахь цо ешаг шена реклама ма ю, цо ешаг хечин реклама яц. Ткъа иштта долу хӀума тахана вайн юкъахь и культура ю, и навязывать еш культура ю иза. Тахана ахь зудабер чуьра арадоккхий, аса кхета дезаш дерг хӀун ду, зудаберашна кхета дезаш дерг хӀун ду, тахана массо а хенахь шайн луьйш бу моьтту-кх царна. Бац шуна, шу дукха безаш, шу дика хилахьара бохуш дуьйцуш ду шуна. Шу тахана, шу вай къоман сий долу дела. Зудабер вай къоман сий ду. Тахана, масалан, нана ерг, йоӀ ерг, йиша ерг, вай массерий бу уьш. Вай массерий чухьа бу уьш. Тахана, масалан, хьо ара а яьлла, яха а яхана, масалан, тӀе лаппарз яьлла, тӀелетта хӀуманаш йохна, хьо мужской туькан чу хьо реклама я ца яхча, хьо хьа ца юьту, масалан, бах вай. Я и хозяин, масалан, и да ватӀан ялг, и туькан, масалан, и хозяина и зуда ца ялича, масалан, кхин цу чохь боьрша саг ца карийна цунна йоккхачу республикехь, масалан, 1 500 000 сагана юкъахь. И йоӀ ца ялича, масалан, кхин рекламе агӀо ца карийна цунна, хьанал агӀо ца карийна цунна цхьа, масалан, боху вай. ТӀаккха велосипедаш верш хир бу шуна хьабохуш, масалан, и гӀазкхий бу вайна шайн децӀа кхаьчча рекламаш еш, масалан, со кхузахь 11 шо ду, кхузахь Ӏаш йолу хӀун яхь диниг ду, яра ас кхузахь лелор ду бохуша, гӀала юкъа ара а бовлий, шайн луъург хьалелош бу уьш. Иза тахана вай хӀинца дуьйцуш дерг ду иза. Тахана хьо хьайн махка да ца хилча, тахана арара тӀевеана, тӀебехкина болу оцу боьхачу наха я оцу зударш, масалан, шайн культура навязывать йо хьуна. Тахана, масалан, вайна цхьа тамашийна хета иза, хаттар луш нах бу цу хьокъехь, кхана хаттар луш нах хир бац шуна, суьйлмахкахь санна, кхечанхьа санна. Я хаттар луш нах хир бац шуна. Я иза диса а дисина вайна юкъахь нормально долуш, да, Ӏаддисур ду шуна иза. Цундела тахана вай инкарло еш ца хилча цу хӀуманна, Вай нийсдерг нийса ду олуш, водерг вон ду олуш, вай тахана нахе кхайкхам беш, нах сама бохуш, нах сама хуьлуча, хӀума деш ца хуьлахьа, иштта эрш долуш дӀагӀур ду-кх вай хьал. Хорошо. Велосипед хахкар лаца ала? ТӀетухур дара ас. ХӀинца вай дуьйцуш дерг, шадерриге цхьа Абдул-Вахьида дийцина долу элчан хьадис, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Зударий божарах тарлуш болу зударий, тегара божарах тарлуш болу зударий, зударех тарлуш болу божарий. И божарий бу бохуш берш бу боху тахана, ботокс еш, и муха хета хьуна? ХӀун ду? Ботокс яц уьш, яц. Ботокс юй, ботокс. Делан дуьхьа боху вайн тахана, балдаш нисдеш божарий бу бохуш бу. До цӀоцкъамаш да, цӀоцкъамаш нисдойтуш, кхетий хьо, салоне оьду, цӀоцкъамаш нисдойтуш. ХӀора коррекция бровей йойтуш. Ва суна ма хаьа, шо скулаш я, скулаш нисъеш, боти. Короче, божарий зударшах тарлуш бу-кх. Хьан гуш бохуш бу-кх. Да, субханаллах. НеӀалта, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалта аьлла, зуда вайн ма хаьара, Ӏеламчу наха хьалха салафаш олуш ма хиллара, зуда ишколе олуш хилла-кх. Нагахь санна, зуда маьрша хилахь, зуда дика хилахь, тӀаьхье ерриге а дика хир ю, нагахь санна зуда галъялахь, чайо тӀаьхье галъяр ю, хӀунда аьлча цу нано доьзал кхиош болу дела. Цундела цхьа а хӀинца со кху вай вежарша ма-баххара, маьждигаш деш дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, валлахӀи, тӀедоьхна динан духарш а долуш, хьо тӀехьаьжча хьуна гуш динан куц долуша, эца бухаллуний керстанал ма ду шуна хьатоьттуш дерг. ВаллахӀи, ду-кх. Цундела само елайша, само елайша, цӀехьа Ӏаш болу нах вай нохчашна юкъахь долу хӀума эхье а хуьлу, бехке а хуьлу. Нагахь санна шайн лулахочун йоӀ ара йолуш, хача а йоьхуш, ара йолуш гуш далахь, я цхьа товш доцуш долу хӀума цуьнгара шуна гуш далахьа, эца шен лулахочуьнга само яйталаш, вежарий, шайн лулахочун эхь ца хеташ, хӀокхо цхьа эр ду-кх, эр дац шуна, эхь хетта дӀатӀайр ву шуна ша латтахь, делахь шен йоӀана и ца багӀийта аьлла дуй, амма и алар тӀехь дуй, тӀехь ду шуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вочу хӀуманна инкарло еш доцуш долу къам, и вон хӀума деш болчара царна цхьаьна царна неӀалт эр ду аьлла ду шуна АллахӀ Дала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь. Цундела и йоӀ жимчохь дуьйна дӀа, йоӀ галъяьлча, зуда галъяьлча, уммат галдолуш ду шуна, къам галдолуш ду шуна, и зударшка луне, динан мостагӀий буй, къаьсттина гӀазкхий а боцуш, динан мел волуш волу мостагӀа, бусулба шаьш латта хьадаьккхинчу хенахьа, уггар хьалха цара деш дерг зударий цӀармат багӀар ду шуна. Цундела, нагахь санна, тхан къомах йолуш йолу йиш, хьо хезаш елахь, хьо юха яла. Нагахь санна уьш хезаш бацахь, цаьрга дӀакхочуш бацахь, вай цхьаьна лулара арабевлла дӀабоьлхуш ма бу уьш, я вай гергарчу чуьра арабевлла дӀавуьйш бу нах, арабуьйлуш бу уьш. Ткъа цаьрга инкарло еш хила ма елайта хьан йоӀ, иштта эхь ду, нахана юккъахь ала, кӀоршаме ала, ирча а ала, эхь хетар доцучу агӀор ала, я маьждигехь ала а мегар ду хьуна, нагахь санна кхин совцуш бацахь. Маьждигехь хьалагӀаьттина ала а мегар ду, сагатдан дезаш хьал ду шуна, махкахой. Одним словом аьлча, сагатдан дезаш хьал ду шуна, вай нагахь санна вай гӀопал а девлла дисахь, валлахӀи, хӀокху вай вежарша ма-баххара, вайна хӀун а гулу ца хууш, мел кӀелахь вай дай мотт буй, оцунах керста мотт а бина дӀахӀоттор бу шуна, баракаллаху фикум. Иза марафон. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагах тарлуш йолу зуда, цунна неӀалт аьлла хилча, неӀалт аьлла долчу адамегара хӀун дика дер ду аьлла ойла елла аша. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан элчано неӀалт аьлла долчу адамаха хӀун дика дер ду, я и санна долуш долу чӀорах, такое поколение, если мы взрастим такое поколение, цаьргара хӀун дика дер ду. Баракаллаху фикум. Фика баракаллаху. Иза ойла йича, марафон аьлла, заг деха суна. Ойла йина, дӀабуьйш тӀом бу Украинехь. ХӀаллакьхуьлу шуна, 2 миллион сов герга адам хӀаллакьхилла. ХӀинца оцу йоккхачу Россияхь кхин цхьа а гӀайгӀа бац-кх, Нохчийчу а баьхкина, женский веломарафон ца йича, ойла йина. Женский веломарафон ю бах. Ю, хӀунда аьлча Грозный хир йолуш, первый хӀунда аьлча марафон ю проходить. А Украинера дӀабуьйш болу тӀом хӀунда бу хаьий хьуна? Западный культура чу ца яйта. Ю, буьйхал чу ца яйта, представь, да? Буьйхал чу ца яйта, тӀом беш дахкаш вай ду. Ойла йина, нохчий бераш ду хӀаллакьхуьлуш, дӀа а йохуш. И буьйхал чу ца яйта. И буьйхал иштта аккуратно тӀехьо Польшехула чу а йина, вай долчу велосипедчохь бохуш бу. Представь, не? С тыла тӀебаьхкина. С тыла тӀебаьхкина хьуна. Да, представь. Представь. И ас, суна дагадогӀу дӀо, Магомед Салманович яц, и Сауди паччахь гӀуьттинчу хенахь, цо первый динарг женский веломарафон яра Джиддехь. Субханаллах. Представь, да, Джиддехьа, КаӀбан йистехьа, представь, ди. Хьабаьхкина, ша паччахьалла хьаэцчул тӀаьхьа, хӀинца и зударий за руль ховш баллалц, баш кечам бара цара. Цара и зударий, и сразу ховш бан ца баьхьара уьш. ХӀунда аьлча цигахь цхьа жимма тӀекӀалдалар кхераш ду хӀинца. Адам, 20, масалан, мел ду, 100 шарахь, масалан, зудчун чохь еза, шен цӀийнден куьйга кӀелахь хила еза, боьрша са гоцуш, сафар ягӀаш яц бохуш. Хьадеана къам ду, и раз аьлла, йоьрша, и иштта, и церан пульс проверять деш, кхаа-диъ шар чохь чукхиссира цара. За руль хаийтича хӀун хир ду? ХӀунда аьлча фитанам хир дац? Аху муха хир ду иза? Лелалур ю иза бохуш. Иштта хӀуманаш дийцина, дийцина, тӀаьхьара за руль хаийра цара иза. За руль коьрте хаийна хӀинца. ТӀаккха и зуда эрчаяккхарш цара, Саудия лелийна дерг ду иза, и Магомед Салманович веанчу дуьйна да. И цара дуьххьара бина болу белхашах баркъ и, хӀинца прикинь, хӀу ю, веломарафон йира цара, зударий и веломарафон. Оцу Джиддехь яхьа яхьана дуй. Типа саудийкаш баркъ, великаш хоркуш дуй. Арабевлла нахана хьалха долу дуьненна а дӀагойтуш дуй шайн хазалш. Иштта хьал ду, цундела зудчун тӀе дӀабуьйлабаларш шайн неӀ юй хаьа царна. Тахана вай я зударий ца безаш, я уьш вон хеташ, я цаьрца гамо йолуш, я цаьрца хуьттаренний дуьйцуш дац шуна тахана, масалан, именно зударий хӀунда буьйцу аша аьлла, массо а хета-кх иза. Иза и дукха, и лазар чӀогӀа даьржина долу дела, вай къоман юкъахь даьржина долу дела дуьйцуш ду шуна хӀара. ХӀунда аьлча тахана, масалан, оцу хьо просто Инстаграмехь хьайиллича, просто хьайиллича тоьа-кх. Цу чохь цхьа гинийон, цхьа чӀогӀа дечки бетош я шаьш цхьа хӀума дуьйцу бохуш, шайн цӀийндеца ягӀар яр, шен мардеца деш долу къамел, шайн чохь еш йолу йоӀ-м, шена делла долу зезагаш, цу чохь доцуш хӀума дац, кхин церан и Инстаграм дӀаяьллахь дуьне духур долуш хьал ду-кх вай цӀахь, особенно зударшна юкъахь. Цундела дуьйцуш ду шуна, лазам вай, къоман лазам болу дела дуьйцуш ду иза, дуй? Вай цӀахь болу дин урхаллехь бу, молланаш бу бохучаьрга кхайкхам бар аьлла суна. ХӀинца хьалхо тӀехьара мартан тӀехь хилла долуш долу хьал и кӀант аша вейтина бохуш, хӀума коча тесира-кх цара иза. Шу ца Ӏа цунна Ӏалаш, цунна царна шу ца Ӏа хӀума дан а доцуш, я аша и де аьлла, я аша и оправдывать деш доцуш, и хӀума. Яъни, иштта йолуш йолу методаш ма лелае бохуш, кхин гӀолехь еш, пайдехь еш лелае бохуш, кхайкхам бу-кх вай беш берг. ХӀун яра хӀара, акхара жимма ара а ваьккхина, урс эцна, хӀаллакван, Чингиз а вахьа а хиъна догу, эцу вахьа а хиъна, цара и хӀун яра, цара кӀелхьардуьйш, хӀинца шуьга бохуш ду шуна молланаш, буй церан молланаш, цара дӀакхачаде хабар. Нагахь санна аша бохург бакъ хилчи, окху вежарша акхарта и кӀант вейтина хилчи, и веломарафонный, и санна йолу марафонаш санна, вай къоман юкъахь мел болуш бу кегийчу нехан дин дӀадаккхарш арабевлла бу шуна и нах. Молланаш, муфти тӀера дуьйна дӀа вахьа дуьйла ара а долу инкарло ецун. ДӀагайта нахана шаьш динан сагатдеш дуй. Дан а доцуш долу хӀума окху вежаршна коча а тесна кхара и дина бохуш аша муха дийци? Эцу кеппара шаьш нах хилахь, шаьш борш хилахь, хотя бы динан дуьйцур дацара шуьга долу. Шаьш нах борш а елахь, ара а йовлий, эцу хӀуманна инкарло е. Оха гӀалахь хехкалш йолуш йолу цхьа стен хӀума гӀазкхи, стен хӀума ца сацало шу. Шу целый муфтият а шу, цхьа стен хӀума ца сацало шу гӀалахь. ГӀазкхи юй хехкалш йолуш йолу. Шайн къоман тӀехь чӀогӀа борш хӀуманаш ю шу я. Делахь шу боршалла я, шу аша динан сагатдарра шуьгахь долуш долу диннай, эцу къоман, алхьамдулиллахӀ, шадерг а ша цӀена хи санна хьагуш ду. Ша цӀена хи санна гуш ду шуна, иштта болуш болу, и хӀун яра, и хӀума берил хеташ болу зудаберашка а эр дара ас. И веломарафон хилийла иза, и метишка Дала хӀаллакйойла иза, АллахӀан неӀалт хуьлда цунна. АллахӀан неӀалт хуьлийла цунна я, и санна и харцо яржош мел араяьлла йолуш йолу метиш кӀорнинай бен яц и хӀу а къомах елахь а. И хӀума берил хеташ болу зудаберашка эр дара ас, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, зудабераш. Сан къомах долуш долу зудабераш. Шу цхьанна а борш стаго шу югар ма яц шу. Делан дуьхьа югар яц шу амал царна цхьанна борш стаго шу маре. Я шун шу маре-м гӀур ду, амма борш нахе-м гӀур дац шун шу. Къонахий буй цаьрга гӀур дац, яъни, борш хӀумане гӀур ду шу, боршама цицка а, дахка а хуьлу борш. Амма къонахашка-м гӀур дац шу, Делан дуьхьа гӀур дац, я шу чохь кхуьуш болу доьзалш цара я борша а кхиор ма бац, цхьа а тӀаьхье йоцуш хӀаллакьхила дӀайуьйр йолуш хӀуманаш ю, и хӀума бегӀийла хеташ долу зудабераш, и хӀума бегӀийла хеташ долу зудабераш. Оха вежарша ма-баххара, шуна хӀоьттинарг дуьйцуш дац, шуна мухха а дийцичи, муьлххачу агӀор, шога аьлчи, ирча аьлчи, маьттаза даьккхина аьлчи, шу самадевр дарий те бохуш дуьйцу къамел ду шуна оцу кепара дуьйцуш дерг. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Зулам сацадан хӀума тоха мега боху, масалан, оьзда боцуш, да боьлхуш, кӀентан йоӀ гича. Оьзда боцуш, дӀабоьлхуш, кӀентан йоӀ гича боху. ХӀума тохалахь, муха дича инкарло ян еза, инкарло ян еза, вогӀуш лаьттачахь. ХӀума тохахь, хьо инкарло ян гӀерташ долу мункар елла а доккха мункар хила мега, масалан. Ахь цу хӀума тоьхна, суо хьатоьхна, дӀатоьхна саг вийр хила мега, масалан. ТӀаккха и Ӏеламчу наха и дика-дика де алар, вон-дика ма де алар, иза жим-жим, то есть кӀезиг-кӀезиг тӀе дӀавола а велла, масалан, дош алар, дош аьлча гӀуллакх хуьлуш дацахь, чов хина, чов хича гӀуллакх хуьлуш дацахь, тоьхна, иштта дӀадуьйцу, то есть, тахана, масалан, цхьа арахь дӀавоьдуш саг, масалан, хьа а лаьцна, цхьа вогӀа а вахана, цхьа мӀаьрг тухахь цунна. Цунах кхин а доккха зулам хила мега. Цундела инкарло, мел кӀезга а инкарло ян езаш ю. Сацалахь куьйгаца сацадо, куьйгаца сацадича, доккха зе хир ду аьлла хетахь, маттаца сацадо, а маттаца хьоьга вистхилалаш, хьо хӀума далаш вацахь, дагаца инкарло йоккху Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Куьйгаца сацадар бохуш дерг уггар хьалха Ӏеламчу наха билгал ма до иза, иза тӀехӀоттийна волу бусулба паччахьна тӀехь дерг ду иза. ХӀунда аьлча простой наха уьш куьйгаца сацо буьйлабелча, хьо цхьана кочахь, цхьана латгӀетахь, цунах питана дуккха хуьлу. Доккха мункар хуьлу. Да, цундела мункар доккха хуьлу. Цундела бусулба стага цо олуш дерг хьехар дар ду, инкарло яр ду, иза мегаш дац, цхьана дӀаалар дуй. Иза дӀа ца алар бахьана ду, иза а ма дуй, цхьа бахьана иза а ду, къам галдалар дуй. Делахь тахана, гой хьуна, юха, тӀаккха юха оцу керста наха шайн оккупаци цара яр, царна цара йина йолу проблема ю. Хьо, масалан, инкарло хьо еш хилахь, инкарло еш хилахь, и стаг дуй хьуна, вега хьийза воккху цара. Ахь цхьа инкарло йийр ю-кх. ХӀаъ, масалан, керстнех, хӀинца и туристка ю-кх, масалан. Цо цхьа вагӀа вон, цунна инкарло ю-кх, я хӀу лелайо, хӀей, хӀокху йолаелла ма лелаелла. Цо яхӀа яхӀа дуй хьуна, ко мне приставали, аьлла, заявление язйийр ю, вукхара хаза хеташ дуй хьуна, цунна хьалхара диканаш хила гӀертача, и таг хьийзор ву, кагвор ву. Кагвинчул да, ахча доккхур ду. Да. Тахана. Муха дийр ду, шу дуьйцу хьаьшана, цхьа муфтияттай, Ӏелим нах, дин сагатдеш нах ма бу, не, аша дуьйцург суна бац ца хета. Хила тарлуш, цара орца доккхур ду, цара бусалба стаг. Иза цхьа ваххабистийн хӀума ма дац, иштта ала. Хьан динца хилла ца Ӏаш, хьан къомаца догӀуш долуш долу хӀуманна инкарло еш араваьлча, не, Салахьан тӀера дуьненахь вахьа волавелча, царна алийтар дац. Хьо ца теша Росике хатта. Да, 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 да. Шаьш ца теша до. И вуй, Дагестан муфти вуй, цунга хатта. Цо подключиться дийр ду шуна. Сайда, хуза цхьа хаттар ду, та ацун тӀера хьан кхолладелла хаттар ду иза. Зудчо шен чохь хечугӀар бошнахах таръяларан хир дац аьлла. ЦӀийнан ден кечлуш йогӀийла цо, муха а йогӀахь, шен чохь йогӀар шен атталлин йогӀийла цо иза. Чохь муха дича, шен цӀийнан дега йохар дика дац, муха дича цӀийнан дега йохар. Вуьшта шен чохь паргӀат ма ю, шен лууш долу догӀар догӀа йиш йолуш ю, шен лаьа шортиг, шен лаьа хечар, шен луург йогӀа йиш йолуш ю, шен цӀийнан дас магадахь, масалан, боху вай. ТӀаккха цӀийнан дега йохо ца мега олу Ӏеламчу наха, то есть иза, даже чохь далахь а, боьрша саге, то есть именно шен цӀийнан дега йохар мегар дац, вуьшта, масалан, шен цхьа духар далахь а, чохь а шен луург лело йиш йолуш ма ю, иза паргӀат ю-кх иза. Аллаху аӀлам. Яра, кхуза кхин цхьа дара цунах лаьцна хаттар, чухло йохо мега хезча аьлла. Хьал пропустить ди ас иза. Кхин иза тили YouTube чохь деана. Чухло йохо мега, чухло йохо мега шуна. Чухло муххале иза, и духар, масалан, мох баьлча, кхидерг коч хьалтасъелча, дӀатасъелча, охьакхетча, иза дегӀ гучу ца даьлар, иза и дика ду иза. Иза хьалха дуьйна дахьа деана суннат ду иза. Чухло, масалан, чухло хӀума йохар дуй. Ткъа иза хеча елахь, хӀу елахь, иза вай гуш, вай дуьйцуш дерг арахь хеча лелар ду шуна, нахана хьалха, нехан нахана хьалха хеча лелар ду шуна. Валлаху аӀлам. Дела да ма, Дела лом ду-кх хьо, Фатхьи, боху чечено. Шен меттехь хӀума олу-кх. Валлахи, шу цига лела йиш ма яц, баьхча хьан боху и олу цара. Ассаламу алейкум. Если сделать несправедливость человеку, а потом отрицать эту несправедливость, какое положение? Несправедливость. Хаттарах тамаш беш вац. Ага. Муха дича тахана несправедливость, зулам дан йиш йолуш дац, зулам динчул тӀаьхьа иза цунна инкарло яр, кхин а доккха ду-кх иза, масалан, дан а дина цо инкарло еш делахь, кхин а доккха ду-кх иза, ша зулам даръелла а доккха ду-кх иза, валлаху аълам. Так, элира вай, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Тегри лахчохь болуш, зударий лекхахь болуш, отдельно ма юй и бохуш, фитнес эхар нийса дуй бо, и плюс сауна ю, чу боьлху и зударий бен бац цу чохь бохуш. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Тешаме меттиг елахь, масалан, зударий бен боцуш, боьрша нах гуш боцуш, тӀекхача йиш йоцуш, тӀаккха цигахьа царна ямартло ян йиш йоцуш, масалан, цхьа камера хӀоттийна цхьаъ дина. Иштта меттиг елахь, масалан, яха мегар дуй цунах, яха мегар ду, вуьшта, иштта меттехь, масалан, цхьа общий меттиг юй, масалан, цунах муха дича ларвала веза. Ларвала веза, но тешаме хьаьжжина хир ду-кх, цунна тешаме хьаьжжина хир, тешаме делахь. Дан йиш ю иза, тешаме дацахьа, цига яха йиш яц, хӀунда аьлча цигахьа цунах цхьа зулам далахьа, кхунна шен дӀатакха дезар ду-кх иза, цу зудчунна дӀатакха дезар. Хьан цунна шен сий ду-кх иза. Цунна шен сий ду иза, цо цига яха яхана, цунах цхьа зулам хилахь. Валлаху аълам. Хаттарш аш юха ца дахь, YouTube чу дерг лакхахь хьалдахана, шуна цӀа хьалухар со. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Делахь здани цхьаъ елахь, вайшимма юха тӀаккха ма аллара, и тешаме делахь дуй, масалан, цигахь. Зударий хьал ларлуш делахь, боьрша нах царна гуш бацахь. Иза, масалан, цигахь ямарт хила йиш ю аьлла меттиг бацахь, тӀаккха мегар ду иза, вуьшта мегар дац. Валлаху аълам. Ахи, нагахь санна и хеттар деш верг, масалан, цига йоьдучу зудчун цӀийнда валахь, и гӀийрат, цу шен гӀийратиг хьаьжжина хир ду-кх, дуьйцу яхийтар, ца яхийтар аьлларг. Ну, мегий, ца мегий аьлла хаттар ду цигахь дерг, муха дича, масалан, зударий болчу меттехьа, масалан, хуьйра зал хуьлийла иза, там, не знаю, сауна хуьлийла иза. Мегаш, цунна дозанаш лардичхьана мегаш ма юй и хӀума, масалан. Ткъа цунна цхьа шеко яц, цӀийндега ца хеттича, цунна иштта-вуьшта яха йиш яц, цо ца йогӀуьйтахь, масалан. Цунна цига ца лаьа иза яхийта, масалан, боху вай. Вуьшта, цига мегий, ца мегий аьлча, и цунна барамаш, шарӀан дозанаш лардеш хилчхьана, цигахьа Ӏеламаш нах цхьа кхерам бац олу цигахь, валлаху аӀлам. Дин агӀор. Цхьаберш хӀинца вайшимма дуьйцуш долчу къамелах къаьстина зударий муха кхета хаьий хьуна? ШариӀатехь и мегаш ду, масалан, иштта меттехь цхьа бохуш метте яха, амма цунна стагана ца лаьа-кх цига яхийта. Я гӀийрат ю цунна, масалан, я цхьана, цхьа муха гина, ну, ца лаьа-кх цунна цига яхийта. Из-за ревности яхийта ца лаьа-кх цунна иза. Да, зударшна, иза йижаршна муха кхета, и шариӀатехь мегаш ду, а хьо шариӀатана дуьхьал ву даккха олий. Да, ты мне не позволяешь то, что позволяет шариат. И эта глупая красавица не знает, что шен майрачо запретить дина долуш долу хӀума дац, даже по своему желанию, по своей прихоти, эр ду вай, не из числа запретов или дозволенного Аллахом, субханаху ва тааля. Ну, иштта долуш долу хӀума, и майрачо хӀара мегар дац хьуна ала, а зудчунна тӀаьхьа цо аьлларг лардар ваджиб хуьлуш дуй ца хаьа-кх цунна иза. Шен цӀийндас аьлларг дуй, это что это также становится неотъемлемой частью её религии, которой надо ей придерживаться. Вайшиммо аьлла долуш, что иштта мутлакъан вайшиммо аьлла долуш, къамелах иштта мукъаййад тӀе а хьой дац цхьаболчара, и хӀумаш лелош. Гучубийлина меттигаш вон цхьана шина бац, бац. И шариӀатахь мегаш хиларх, цӀийнден и цига ца яхийта бакъо яц бохург ма дац, муха дича. ЦӀийнден ца лаьа яхийта, всё, дӀадаьлла иза. Да, да, да. Ну, мы это понимаем, что вай иза, Кхин муха ду хаьий хьуна, масалан, цӀийндас хьарам дерг хьоьга билггал хьарам дерг де бохуш валахь, муьтӀахь хила йиш яц цунна. Я фарз долуш долу хӀума ма де бохуш валахь, муьтӀахь хила йиш йолуш яц иза. Амма мегаш долуш долу хӀуманна тӀехь, масалан, мегаш дозволено хӀума ду-кх цхьа муьлхха хӀума, масалан. Ахьа ма бахара торговый центре яха, там, не знаю, спорте яха, там, прогулкех, башхалла яц, мича пикникех. Дозволено долуш долу хӀума, то есть Дала магадина делахь а, масалан, даже шен дай-нана долчу зертех, масалан. И цуьнан дай-нана ду-кх цунна юкъаметтиг лело йиш ю-кх. Я суннат марха кхабар. Да, суннат марха кхабар. Масалан, цунна пурба доцуш кхаба йиш йолуш яц-кх иза, масалан, даже суннат марха. Ткъа иштта долу хьал, иза цӀийнде болуш болу лерам, цунна йолуш йолу меттиг гойтуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха цо муххале хьоьга мегаш долуш долу хӀума, хӀан, суна ца лаьа хьо цига яхийта, масалан. Шен ахьа ма-баххара, шен лаамца, шен дегӀан лаамца ца лаьа цунна хьо цига яхийта, масалан. Настроение дика яц цунна. Иза муьтӀахь хилчхьана ял ма ю иза. МуьтӀахь хилчхьана ял ю шен цӀийндена. Ӏеса яла йиш йолуш яц, цо цуьнга хьарам дерг де ца боху, я фарз дерг Ӏаддита а ца боху. Оцу меттехьа шен Делан дозанаш лардийр ду цо, кхидӀа долуш долу хӀуманна тӀехьа, мегаш долуш долу хӀуманна тӀехьа, даже цхьадолу цунна, масалан, суннат чӀе ду, кхо суннат долуш долу хӀуманна тӀехьа марха кхабий ца лаьа цунна, масалан, шен зудчуьнга. Масалан, баху, шен хьашт долуш. Иштта меттехь цо кхаба йиш йолуш яц марха доцца дийцича. И суннат делахь а йиш йолуш яц иза кхаба. ТӀаккха кхидӀа дерг ма дуьйцур дац, масалан, иштта долу метте, масалан, спортзалех. Ша аслунгахь мегаш ма дай иза. ТӀаккха цо ца могуьйту-кх цунна, масалан, шен гӀират чӀогӀа йолуш, масалан, боху. ТӀаккха иза цунна шен цӀийнде, цуьнан цӀийнде лаам бу-кх иза. Иза кхочушбичхьана иза ял а ю, валлаху аӀлам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Адам делча, дакъа дӀадоьлча, цхьацца доӀа, могильный мукъаш, облегчение я иштта, каш тӀе вутти, Ясин хуьлийла, или Аль-Мулк хуьлийла, иза дуьйши доӀа до, якобы оцу веллачун тӀера, иза, иштта, дан мегаш ду я, иштта облегчение я, иштта цунна тӀе доьшуш хуьлийла, я цуьнан са дуй, цунна облегчение я хуьлийла иза, иштта. Ца деш а деш, юха доӀа дар. Иштта, мегаш ду и дац иза? Ну, цу хьокъехь деана хӀума дац, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, цо каш тӀехь Къуръан дешна аьлла цхьанне, я Ясин, я Мулька, я цхьа заӀма. Уьш, масалан, вай цкъа хьан хӀора маьӀӀехь доьшуш ду уьш. ТӀаккха цу хьокъехь Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, саг дӀавуллучхьана цо Къуръан доьшуш хилла аьлла, цхьа а деана хӀума дац. Муххале а, кешнеша, иза Ӏибадатан меттиг яц уьш. Кешнеша я ламаз деш дац цигахь, я Къуръан доьшуш дац цигахь. ТӀаккха кешнашкахьа доӀа деш ду, саг дӀавуллуш а ву, цигахь кхин хӀума деш дац. Валлаху аӀлам. Элчанера, алейхиссалату вассалам, деанарг, стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, «اسألوا لأخيكم المغفرة», аьлла-кх шен вешина, гечдар деха аша аьлла. «فإنه الآن يسأل», аьлла, хӀинца ду шуна цуьнга хоьттуш. Ай цуьнга и хеттарш деш ду хӀинца шина малайкано. Цунна гечдар деха, «والثبات», иштта и чӀагӀвар деха аьлла вай Элчано, алейхиссалату вассалам, цуьнга и хаттарш дечу хенахьа, хаттаршна жоп дала и чӀагӀвар а деха аша аьлла. Иза вай Элчанера, алейхиссалату вассалам, деанарг ду иза. ГӀурбан марханаш иттех де даьлча дуьйлуш ду шуна. Иза Зулхьиджа бутт буй, Зулхьиджа бутт бола ма беллехь, ша Ӏибадат деза лоруш ду цу деношкахь. ТӀаккха и марха кхабар цу юкъе догӀуш ду, тӀаккха тахана 21 Зулкъиъда хилча, цхьа исс де ду моьттуш ву-кх со тахана дисина дерг. Исс де хуьлу, нет, тахана 16 Зулкъиъда ду. 16 Зулкъиъда хилча, вайна диснарг ши кӀира ду, ши кӀира ду хьаьж бутт дӀаболабала. И хьаьж бутт дӀаболабаларца оцу иттех, хьалхарчу иттех дийнахьа дина долу Ӏибадат Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деза Ӏибадат ду аьлла-кх цо. Цундела хӀокху дуьнен тӀехь долуш долу уггар деза денош ду-кх уьш. Денош эр ду-кх вай, буьйсанаш мархи баттахь ерш ю, денош хьаьж денош ду. Валлаху аӀлам. Вала везаш волу стаг тӀехь деша мегаш ду Ясин. Ну, велла ваша, «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Шайн бала безаш болу нахана, я вала везаш волу стагана «لا إله إلا الله» ала аьлла-кх цара. Дагадаккха аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалам. Дагадаккха цунна. Дагадаккха цунна, Дела цхьаъ вар дагадаккха цунна аьлла. И цунна пайда хуьлуш дерг ду иза. Иза тавхьид ю, Дела цхьаъ вар ду иза. Дела цхьаъ ве алара, иза деана ду Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам. Къуръан деша мега аьлча, Къуръан деша мегар ду цунна, масалан, цунна цхьа хьехаманна, я цунна синтеманна доьшуш делахь, цунна оьшуш делахь муххале, цо деша аьллахь муххале, галдаьлла хӀума дац иза. Амма вала везаш волу стагана Къуръан деша деза аьлла хӀума дац. ТӀаккха цунна муххале хьехам бар ду-кх вайна тӀехь дерг. Цо шен са хьалдаллале, масалан, са озадаллале шен, цо тоба дина, иза дохко валахь. И цунна даг тесчахьана тоьаш ду-кх иза. Цо, масалан, шен тоба дина дохко ваьлла, иза шен коьрта чохь цунна даже алалуш цуьнга дацахь а, шен коьрта чохь цунна и сецахь а, и хьох бахьана а хилла цунна гечдар хила йиш йолуш ду. Цундела иза ду волавеллачу волу сагана пайда бийр дерг, валлаху аӀлам. Сих-сиха ас доӀа дечу хенахь хьан дерриге а дегӀе зуза доху суна, иза хьан доӀа тӀе эцар ду боху, нийса дуй боху, доӀа тӀе лаьцна боху. Аллаху аӀлам. Суна хеза хӀума дац цу хьокъехь, дегӀах зуза дара, дац цхьа. ДоӀа дечу хенахь дегӀах зуза дара, иза доӀа къобал хилла аьлла, то есть вибрация ю-кх иза, получается. ДоӀа къобал хилла аьлла, оповещение. Иштта хӀума деана дац хьуна, Аллаху аӀлам. Хьо хаттар дийши ас? Ийши де. Давай. Ассаламу алейкум, цхьа хаттар дара сан. Ателье хьаелла ният ду сан, Москва Ӏаш Юша баха. Женский хӀумаш доьгуш, тоеш, болх беш, хьанал буй и болх? Жоп далле кхин цхьа хӀума добавить дон. Дехьа кхин иза хӀокхунна хӀара хаттар дара моьтту суна иза. И ателье хьайиллича, цу чохь керста нах, керста зударий буй, цара шайн, масалан, цӀарматта тӀухар хьадохьа мега боху, ремонт яйта, тояйта. Учитывая это, жоп дийш бу уьш. Делахь иза муха дийча ша ателье аслунгахь, вайн ма-хаъара, мегаш ю иза, бусулбачу нахана юкъахь муххале. ТӀаккха цӀармат духар тӀе дакъа лаца йиш яц цунна, я тода йиш яц цунна и цӀармат духар, я тега йиш яц цунна и цӀармат духар. ЦӀармат духара иза, масалан, зударша арахь лелош долу духар далахь. Масалан, и бусулбачу нахана юкъахь йолуш, бусулбачу наха арахь духар лелош, и, масалан, и цо тоьгуш йолу цхьа юбка хуьлийла, короткий цхьа чохь лелош духар хуьлийла иза. Я цхьа короткий духар хуьлийла иза, цо шен цӀийнан ден хьалха лелор дуй хууш делахь, цунна тега йиш йолуш ю иза. Масалан, бусулбачу наха тоьгуш елахь боху вай. Да, то есть чохь лелор дуй цунна билгал делахь, тега, тода йиш йолуш ю иза. Цундела и хӀума цуьнга ларлур делахь, шен паргӀат лелор ду цо иза. Я, масалан, цо хьайоьллуш йолу ателье бусулбачу нехан духар тоьгуш ателье йолу цо, я боьрша нехан хуьлийла иза, то есть духар, бусулба духар, я зударий духар хуьлийла иза, масалан, шарӀан духар хуьлийла иза, я шарӀан доцург хуьлахь а, и бусулбачу нахана цо и лелош, и бусулбачу нахана дургаш делахь, тӀаккха мегар ду. Цундела и хӀума лардан дезар ду цунна. И цо лардеш дацахь, дӀо муха хуьлу? Духиш дохкарий керста нахана, масалан, я туфлиш йохкарий, масалан, керста нахана. ТӀаккха я макияж еш йолу, и хӀу олу цунах, и салпал, хӀу олу цунах, шпаклёвка йохкарий керста нахана. Иза цунна хьукум хир ду-кх цунна, цо иза керста нахана лелош хилча, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Никъаб леладеш зудчо шайн марвешина хьалха леладан дезий и, я жимма аттина ду и цигахь? Делахь, иза муха дича царна шайна юкъахь, царна шайн ша аслунгахь, юьхь дӀакъовлар мелла чӀагӀдеш ду Ӏелимнаха. ТӀаккха шайн Ӏадате шайна юкъахь муха ду хьаьжжина хир ду-кх иза. Муха ду хьаьжжина, масалан, цхьадолчу меттехь духар ша юьхь дӀакъовлара, чохь шен доьзал юкъахь, муха цунах ала, ца товш я лардехь доцуш хеташ хила мега, масалан. Я иза цхьа шаьш вовшаха цхьа атта оьхьаза болуш, масалан, марзхошна хьалха. Хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза, Аллаху аӀлам. Амма ша аслунгахь, ша духара, ша юьхь дӀакъовла еза аьлла, иза ваджиб ду аьлла цунах придерживаться деш делахь, муха дича иза дӀакъовлар гӀоли хир ду шен марзхошна хьалха, масех хьалха. Валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча ша Ӏелимнахана юкъахь цхьа къовсам болуш вопрос ма дуй иза, тӀаккха тахана, масалан, вай массанахь лелалуш хӀума дац иза, лаахь ца лаахь, масалан, зударий тахана, масалан, мел чӀогӀа хьо никаб лелош ю-кх, масалан, боху вай, хӀинца и хаттар луш ерг. Никаб лелош ю-кх иза, масалан. Нохчийчу йоьдуш хӀун до цо? Это, а? Массарна хьалха дӀа ма йоккху цо, не то что шен марвешна хьалха, массарна хьалха йоккху цо. Цундела и шен хьоле хьаьжжина, шен Ӏадатиг хьаьжжина хир ду-кх иза, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Я в споре с родственником, обсуждая вопросы халяль-харам в торговле и другие вопросы магазина, вышел на эмоции из-за спора, так как родственник упрекнул меня, что я раньше не так уделял внимание дозволенности торговли. В итоге я разозлился, и я сказал: «Хорошо, я плохой человек, и я говорю бред». Но не имел в виду ничего конкретного, тем более обсуждение вопросов дозволенности. Но я сейчас переживаю насчёт положения этих слов. Я сразу покаялся за эти слова, но для спокойствия хотел бы уточнить положение таких слов в гневе или по ошибке. Йитира йолу хаттар. Ну, ша дин долу къамел бред ду аьлла цо, получается, да? Типа нийса дерг доцург объяснять деш, да, юкъ, короче, вита ца витан, оьгӀаз гон аьлла цо, масалан, дика ду ша юьйцург палло. Вот так ву со дуьйцург, аз дуьйцург палло аьлла цо. ЛартӀехь хӀума дац иза, муха дийча тан хьо дин, мухли хьо динехь хьанал дерг, хьарам дерг хьо дуьйцуш хиллехьа, масалан, иза Къуръан чохь деанарг, суннатехь деанарг хьо дуьйцуш хиллехьа, юха вахана цо оьгӀаз гӀойтина, масалан, дика ду аз буьйцу биг пал бу алар муха хир дара, масалан, ахь Къуръан аят далийча, хьадис далийча, масалан. Я дин хьокъехь ахь къамел деш хиллехьа, динехь мегаш дерг, ца мегаш дерг дуьйцуш. Иза муха дийча а, иза лартӀехь дац иза. Цунах ца хууш дича-м, иншааллахӀ, геч хир ду цунах, цхьа шеко яц. Амма цу хӀуманах ларвала веза бусалба саг, ларвала веза тӀаккха. Тоба дарх а цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Вопрос насчёт истихара намаза. Когда нужно читать дуа? После намаза, подняв руки, или во время? И нужно читать только это дуа, бо «Аллахумма инни астахирука», бохуш дерг дуй? В общем, и дуа. Это? Деш, цун жоп лу. Всё? И второй вопрос там есть. Баракаллаху фик. Ша и дуьа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ши ракаӀат суннат ламаз динчул тӀаьхьа аьлла, деана ду иза, то есть, «Ман къама ракаӀатайни» аьлла, цул тӀаьхьа истихара дуьа дийр ду цо аьлла. ТӀаккха и цигахьа цхьаболчара и ша оцу ламазехьа а магадо и дуьа. Ша ламазехьа а магадо иза, но гӀолехь дерг и ши ракаӀат, муьлхха ши ракаӀат суннат ламаз дан а дина, цул тӀаьхьа цунна охьа а хайна, дуьа до-кх ахь, масалан, и истихара дуьа до-кх ахь. Кхин дуьа дан мегий аьлча, цу хьокъехь деана и дуьа ду, и маьӀна долуша, хьо дагаволуш ма ву, АллахӀ царна дагаволуш, Делан Элчан суннатехь деанарг дан дезаш ду. Я дешалахь Ӏарбу маттахь доьшу, ца дешалахь нохчийн маттахь деша йиш йолуш ду, иза маьӀна царна. Иза Делан Элчан суннатехь деанарг ду. Кхин хӀун дуьа дийр ду ахь цигахь? Масалан, боху вай. ТӀаккха цигахь цу юкъахьа, Делан Элчан дуьхьан юкъахьа хила йиш йолуш долу, мел долу дика цу юкъахь долуш ду, АллахӀ цӀерашца хьесталар цу юкъахь ду, АллахӀца дагавалар цу юкъахь ду, АллахӀ, муха цу дика-дика дехар, вуджина ларвар, массо а хӀума цу юкъахь долуш ду, цул гӀолехь хӀун дуьа карор ду. Валлаху аӀлам. И второй вопрос. Каковы должны быть действия после истихара? Нужно прождать какое-то определённое время или каких-то знаков? Делахь иза муха дийча шатайпа хуьлу иза, хӀоранна шатайпа хуьлу иза. ТӀаккха цхьаболчарна гӀан го, цхьаболчарна дог тӀедоьрзу, цхьаболчарна физически, муха цунах, признак хуьлу, масалан. ТӀаккха иза цхьа хьуна иштта цхьа правила а йолуш вахьйиллина, иштта, иштта, иштта хир ду шуна аьлла хӀума дац цигахь деанарг. Иза хьуна уггар коьрта дерг цигахь дерг дагатасар ду. Хьан дог тӀедерзар, дог дӀадерзар. Иза коьрта Ӏаламат ю. Иза коьрта Ӏаламат ю. ТӀаккха цу тӀе, масалан, и хьуна дина долу истихара дагадаийтича цхьацца хӀуманаш нисло хьуна, масалан, дуьхьа нислойла хьуна, вай гӀан нислойла хьуна, я, масалан, цхьа хӀума тӀеӀотталойла хьуна, и хьуна Дала дагадойту ахь дина долу истихарат, масалан. Иштта нислуш ду и дукхачу хьолахь ду, и хьуна цхьа, хьо кхета-кх хьо цунах, делахь хӀара сан дуьхьан жоп-м дац те, сан истихаратан жоп-м дац те, хьуна хьайна дага а догӀуш дуй, иштта хӀума хуьлу хьуна. Цундела цхьа иштта определённый правила яц цигахь вахьйиллина. Амма дукхачу хьолахь и дог тӀедерзар, дӀадерзар ду-кх цунна самый коьрта Ӏаламат ю, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Пусть Аллах обрадует вас раем, дорогие братья. Вопрос такой: имеет ли право женщина по мазхабу Абу Ханифа выходить замуж без вали? Будет ли никах действителен? Баракаллаху фик. Не имеет права. То есть, если хьо хоьттуш елехьа, масалан, хьанафитский мазхабан тӀетовжийла юй, иштта меттехь, то есть, иштта маре ваха мега аьлча, мегар дац хьуна. Иза, масалан, иза тахана хьанафитский мазхаб иза далехьа боху вай. И, масалан, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, суннатехь билгал деана долу хӀуманаш дӀа а теттина, къобал ца деш, тӀаккха кху и мазхабехь деанарг, умматехь болуш болу мел болу Ӏеламнаха аьлларг къобал ца деш, масалан, хьайна дезарг харжа йиш йолуш вац хьо. Хьайна дезарг хьо нийса дерг харжа йиш йолуш ву. ТӀаккха цхьайолу меттехь, масалан, хьанафи мазхаб лелаш хила мега, царна кхидерг ца девзаш хила мега, церан кхочуш хир ду иза. Церан кхочуш хир ду иза, царна мегар ду иза. Масалан, боху вай. Цхьа меттиг хир ю-кх, масалан. Амма хьуна билгал ду, нийса дерг билгал ду хьуна. Хьо ваха а вахана хьанафитский мазхаб ду аьлла, харцчунна тӀетовжа гӀерташ ву хьо. Я далил доцучунна тӀетовжа гӀерташ ву хьо. Я далил гӀийла долчунна тӀетовжа гӀерташ ву хьо. Тахана муха дийча, тахана мазхабашкахь цхьацца хӀуманаш делехьа, тахана иза гӀийла дуй хууш. Иза нийса доций хууш, Делан Элчан суннатехь деана билгал хьадис, аят дуй хууш, хьо ваха а вахана, хьайна дезар аьлла, хьайн дегӀан лааман герга дара аьлла, хьанафитский мазхабан тӀе а тевжина, маре гӀиш яц. ХӀунда аьлча Делан Элчано, алейхиссалам, къеггина хьадисехь хьехадина ду иза. «أيما امرأة نكحت نفسها بغير ولي فنكاحها باطل، باطل، باطل», баьлла Делан Элчано Сахьихь Муслим чохь. Цундела муьлхха зуда шен вели воцуш маре яхана йолу, цуьнан никахь батӀил ду шуна, батӀил ду шуна, харц ду шуна, харц ду шуна, харц ду шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьайна луучунна тӀетовжа йиш йолуш вац стаг. Нийсачунна тӀетовжа везаш ву. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Берийн ага дӀакхосса мегий? ДӀа кхуссуш ду, дӀадала йиш йолуш дац. ДӀакхосса лаьа нах, дӀакхосса мегий? Да, ма кхосса, исраф хир ма ду цунах. ТӀе-тӀе 5-6 эзар ма ду йо цунах. ТӀаккха ша исраф дар дика дац, муха дийча, дӀакхосса мегий аьлча цхьа суфийский цхьа суеверный цхьа хӀуманаш далехь, масала, ага дӀакхосса ца мегий, иза дуй, важа дуй бохуш ду хӀуманаш. Цу тӀе царах теша ца мега, амма ша цхьа шен мах болуш йолу хӀума дӀакхоссар дика дац, дӀаяла еза кхуза. ДӀа ца кхуссуш, дӀалон цхьанне. Духар далехь, иза хӀу елехь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Муж говорит, что у меня нет никакого права высказывать своё мнение, даже если это не противоречит исламу. Я не могу спокойно разговаривать с ним. Он всегда кричит, ругается, говорит грубые слова. Если я что-то скажу после него, он злится и говорит, что я плохая жена. Я стараюсь жить по исламу, не спорю, у нас нет серьёзных проблем, но он следит за каждым моим словом и постоянно унижает его. Разве у женщины в исламе нет права говорить с мужем и высказывать своё мнение с уважением? Ла. Вот хьоьга иштта дош дӀадала гӀерташ вара со, хьоьца болу лерам дуй? Хьера, и позиция чӀогӀа вешан позиция ю. Дукха гина, позиция дукха гина ба? Да, цхьа хьера, са бакъо ма юй бохуш, Делан дуьхьа юкъа, ша йолу бакъо хьайниг юкъа. Вот, и ду къамел. Ша йолу бакъо хьайниг ю. Ну, амма хьайна зе дешниг ма леладе иша. Хьо лема йолаллехь хьуна, шу зударшна хӀун хаьа шуна? Ма-дарра дийци шу, бакъдерг дийци шу. Айша дуьйцучу хенахь, айша харц хӀун дуьйцу я бакъ хӀун дуьйцу ца хаьа шуна. Вай олуш цхьа хӀума ду-кх цхьа. Иза ма ша хӀун дийца деза, ша хӀун ца дуьйцуш дита деза хууш стаг вацара иза ма дуй. Ткъа цундела хӀинца шу зударийн логика я боьрша стагийн логика я абсолютно противоположный ю те аьлча санна иштта ю. Стаго дуьйцуш долу хӀума зудчунна ца хеза, и ца кхета, зудчо дуьйцуш долу хӀума стага цунна ца хеза, иза ца кхета. А иза нормально хӀума ду иза, нормально хӀума ду иза. Просто иза зудчунна, хӀун а дийцича, Абу Халица кест-кеста олуш ма хилла, муха аьлча а, цу зудчунна хӀинца цо бохург гой хьуна, ша цхьаъ олу, ша цхьаъ аьлча, тӀаккха цунна шена дог дайта боху. Значит, это говорит о том, что хьайн майрачунна дог дайча дерг олу-кх ахь. И цунна дог дайча дерг ца алар, это твоя обязанность. Цунна дог ца датор. Это твоя обязанность. А вуьшта хӀинца ахь муха а, ахь хӀун а бахахь а, иша, АллахӀ Дала шун доьзалехь ирс лойла, безам лойла, шадерг а лойла. Но хьан къамелах ахь муха а баьхча а, цхьа хьан къамеле ла а доьхна, иштта майрачо мегар дац аьлла, жоп лойла дац хьуна. Дера дац. Ну, Ӏала кулли хьал, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла, шена тӀе иштта цхьа семейный отношенеш дика яц шен аьлла, арз деш, я еана йолчу зудчуьнга, хьан цӀийнда хьуна реза вуй аьлла-кх цо. Ша хӀун а дича шена реза хуьлуш вац аьлла элчанга зудчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадисан маьӀна ду вай хьадуьйцуш дерг. Верлахь аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн стеган меттиг ларъелахь аьлла. Хьайн стеган меттиг ларъелахь, то есть цуьнан положение хьуна хьалха иза дукха хаза нехан санна чӀогӀа йоккха ю. И оьгӀаз вахийтар кхин хӀумма а дацахь а, хьовсийша, Дала шу Ӏалашдарш. Хьан цӀийнда хьуна оьгӀаз вахар царна доьзна ду Дела оьгӀаз вахар. Дела оьгӀаз вахар. И хьуна реза хилар, Дела хьуна реза хилар ду. И хьуна реза хилар. Подобно тому, как доьзалхочунна шен да-нана реза хилар, Дела реза хилар ду, да-нана оьгӀазе дахар царна АллахӀ Дала ша оьгӀаз вахар доьзна ду. Цундела маре яхана йолчу зудчунна шен цӀийнде меттига, то есть посредством, валлахи, посредством, хӀун яра, расположения своего мужа, жена, то есть иман диллина нах ма буй вай, буьйцуш берш нах бац вай буьйцуш берш. Иза зудчунна хаалур ду-кх АллахӀ царна йолуш йолу шен юкъаметтиг муха ю. Бардеш элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, зудчо шен тӀедиллина долуш долу фард ламаз кхочушдахь, мархин бутт а кхабахь, шен сий цо лардахь, шен майрачунна иза муьтӀахь хилахь, муьлххачу неӀарх вон ялсамане чу гӀо аьлла, АллахӀ Дала ялсамани чу йохуьйтур ю шайн лууш йолчу неӀалгӀалонна аьлла. Цундела йижарий, шайн маре шаьш шайна хала ма де, валлахӀи, аша шаьш шайна хала до шуна. Не считайте, хӀинца хьан цӀийнан дас, хьажахь, не воспринимай это так, что хьан цӀийнан дас хьо йистхила ца юьтура аьлла, за унижение воспринимать ма де иза. Всё-таки хьо реза вацахь, хьо реза воцург дуьйцур дац ас, хьо реза верг хӀун ду хьажа, лардина и дуьйцур ду-кх ас алий, иштта хьан цӀийнан дена угодить дан хьажахь, тӀаккха хьох эхь хетта, тӀаккха хьох эхь хетта юхавер ву хьан цӀийнан да. Вер ву дела. Амма кхин цхьа хӀума а ду. Зударий шен майрачунна советаш дала гӀерташ хуьлу. В иной раз, да, даже учить уму-разуму своего мужа, как ему жить, что ему делать. ХӀинцалц нахана юкъахь цхьа вес йолуш, авторитет йолуш цхьа стаг хьан вогӀу, вачи чӀоле охьа зуда я йогӀу, хӀа, ахьа нийса ца дира. Боьрша нахана юкъахь абсолютно боьрша нахера ала хӀума долуш ца хуьлу стаг. Зудчо хьан йогӀу, зуда Ӏамо гӀертах, ахьа оккхахь иштта динехьара, ахьа важа догӀахь иштта динехьара. Цундела даже боьрша нах буй, даже боьрша наха не из мудрости раздавать советы там, где в твоих советах не нуждаются. Не из мудрости. А тем более зудчо цӀийнан дас шегара доьхуш доцуш, цунна советаш, цунна поученеш яла гӀертар дац. Иза цхьа а хьикматах дац шуна, шу майрачунна царна йолуш йолу юкъаметтиг галъяккхаре бен. Цундела доцца аьлча хӀара ду, на эту тему посвятить дина вай вебинар хир йолуш ю, цига хьа а дуьйла дӀаязло. Вен мо ца вен. Вон ма лела, спорте лела аьлча надо. Дика ца аьлла, сайда аьлла. Дика ца аьлла. Валлахи, ас юха тӀаккха боху шуна. Ас юха тӀаккха боху шуна, зуда юй, аса шен стага царна юкъаметтиг лело хиъча. Цу стага хаза а хеташ, аса шайн зудчунна царна юкъаметтиг лело шуна, сий а до шуна, ларам бо шуна, ла а дугӀу шуна дуй. Оцу зудчунна хаа деза просто и шен цӀийнан да вуй, хьажахь, дукха ягӀарг хьан йиш. Дукха ягӀийла хьо. Хьан цӀийнан да и цхьаъ бен вац хьан. И цхьаъ бен вац хьан. И хьайн цхьа цӀийнан да вац, хьуна тӀехь важиб дерг хӀун ду? И хьайна расположить варрай, цунна дика хиларрай, цунна самукъадаккхаррай, иза хьан предназначение ю иза. И хьайн цӀийнан да, и цхьаъ бен хила ца хилча, и реза хиларах, АллахӀ Дела хьуна реза хилар доьзна а хилча, и, то есть, хьан ялсамани я жоьжахати ю хьуна ма аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изучить ве хьан цӀийнан да. Изучить ве, ас даиманна далош цхьа масал ду-кх доцахь. Цхьа моллан диъ яьнна, шен стаг шена тӀеверзо жайна даккхахь аьлча хенахь, лом дац, лев дуй, оцунна кхесса я шена аьлла, лакха оцу молло. Ва дӀавала, хьо дуьйцу хаьа, лоьма кхесса ша муха яхьар ю хьуна аьлчи, тӀаккха шен хьуна дан хӀума дац, и лоьма кхесса яцахь, хьан цӀийнан да хьуна тӀеверзор вац аьлчи, оцу зудчо дика ду ша, хьожур ю ша аьлла, яхана и лом цунна амал Ӏама а йина, жим-жим цунна жириг дакъа кхуссуш, и шен кара а дерзийна. Юха ша цунна тӀекхача еллачу дийнахь тоьхна цунна кхесса яьккхина хьаеанчу хенахь, цу молло аьлла боху, ахь и лом кара муха дерзийра хьайна? Эцу кеппара хьайн майра Ӏама а вай, хьайн кара верзаве. Хьан майра иза экха дац хьуна аьлла-кх цо, это не зверь. Иза адам ду. Цундела иза хьайна расположить ву Ӏамаде. Цундела, йижарий, шу Дала Ӏалашдарш, цхьа шайтӀа дуй, шайтӀа, уггар шайтӀан дукха дезаш долу хӀума, стага а, зуда а вовшах къастар ду шуна. И стага а, зуда а вовшах къаставан 25 часов в сутки шайтӀо беш болх а бу шуна. И болх шайтӀо 90% через женщин беш а бу шуна. Через женщин беш бу. Дуьххьара Хьава кхоьллинчу хенахь иблис цунна гонда хьовза-хьовзийна аьлла аьлла ду шуна: «Сан эскар ду хьо, посредством тебя со оьшур воцуш долу. Три стрела, которую выпускаю из лука, я не буду промахиваться», аьлла дуй. Цундела шаьш бахьана долуш, зударий, шаьш бахьана долуш, шайн доьзалш боху ма бе, я уьш шайн цӀийнан дай халча а ма хӀиттабе. Шу цхьа жиммал, и цхьа АллахӀ Дала шуна делла долуш долу доккха герз дуй, большое ваше преимущество — это ваша женственность. Шайн майрачунна царна нисса дӀа, цунна царна нисса яла а гӀоьртий, цо хьааьлча, цо аьлча ас ала мегаш хӀунда дац олий, в итоге цунах хуьлуш дерг хӀун ду? Дуьйцуш там бацахь а, зудчунна жеро аьлла йолчул цӀе хуьлу, кхин цхьа а толам баьккхина яц, кхин цхьа а зуда. بارك الله فيكن. И масал дика ца хетий суна, владыка. Караверза бохучу да, дукха раз кхетар бу хьуна цхьаберш. Получается, левый цициг дина-кх цо, дини? Дина кхезда еш. Абдулла. А? И голос ша караверза кхоор йолуш зудчунна кербан кечбелла Ӏаш дукха вежарий буй хаьий хьуна? Бу дера. А? ХӀокху заман масал далийра ахь цигахь. ХӀокху заман догӀуш дерг бан? Дела хьалха чохь зударий реза бац, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Самая полноценная вера обладает тот из вас, чей самый лучший нрав, и лучший из вас тот, кто хорошо относится к своей жене», аьлла боху. Да, Всевышний Аллах предписал мужчине хорошо относиться к своим жёнам и проявлять только лучшее по отношению к ним, боху. Живите с ними достойно, аьлла боху. ТӀаккха нохчий всегда зударий бехке бу боху, и столько несправедливо, и столько несправедливо мужей боху. Алхьамдулиллах, Аллах керда дӀаделлах, дӀаделлах ша мел дерг боху. Вот, вот, молодец. Хьажа, цхьана стаг царна Ӏийна йолуш зуда яц, а цунна хӀун хӀоттийра нохчий ша постоянно зударий харц хуьлий? Неужели ша долу семьяш чохь долу хьал изучить дина иза? Хьайн цхьа стаг бен вац хьуна вуьйш верг. Нагахь санна, ахь и хабар дуьйцучо ша шинхьа, кханхьа марахь хилла шен, ша всё равно шен гинарг и ду бахахь, бехк хьоьгахь бу и дуьйцуш дерг. Цхьаннахьа, шиннахьа, кхаанахьа таръяла ца хиъна йолуш бехк хьоьгахь бу эр ду вай тӀаккха. Вай зударшца царна, зударшах лаьцна дукха деха дийцина долу къамел жайнашкахь пустословие ю аьлла ю, кхидӀа дӀадахийташ хаттар ду. А, да, главное, иза хаттар задержать де вай окху темано. Дика ду, ещё вопрос бах. Всё, что в море сказал пророк, дозволено, боху, саллаллаху алейхи ва саллям. Разъясните, пожалуйста, так ли это? Акула тоже из моря. Слышала, что её нельзя, поэтому сомнение. Баракаллаху фикум. Акули? Акула. Ну, всё, что в море, дозволено? Да, ша осунгахьа, хи чохь йолуш йолу мел йолу хӀума мегаш ю. Хи чохь йолуш йолу, единственное, Ӏелимашна аьлларг ву мукъаззир. Это цхьа мукъаззаз йолуш йолу хӀума ю, цхьа, муха эр дара цунах нохчийн маттахь? Дегаз йолуш йолу. Дегаз йолу. Дегаз йолуш йолу хӀума яа мегаш яц. Хуьлийла цхьа, лезение. Да, цхьа медузи, цхьа хӀу ю цигахь, цхьа страшно хӀуманаш яц. Иза яа цхьа чамаз я дегаз йолуш йолу хӀуманаш, уьш, цхьаболу Ӏелимашна нежелательно ю аьлла, цхьаболчара мегар яц аьлла. Вуьшта ша ослунгахьа, هو الطهور ماؤه الحل ميتته, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цу чохь йолуш йолу мел йолу хӀума, даже къиеллехь а яа мегаш ю аьлла Делан Элчано. Къиеллехь а яа мегаш ю аьлла, хи чохь йолуш йолу мел йолу хӀума. Цундела, и хи чохь Ӏаш йолу хӀума юй, хи чохь бен Ӏелаш йоцуш йолу хӀума аьлла-кх цара. Хи чохь бен Ӏелаш йоцуш йолу хӀума ша мел лега хьанал ю. Иза, дийна кара еанехь я къиеллехь а, уьш яа мегаш ю вайна. Валлаху аӀлам. Акула баа мегаш ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Акула баа дика ду-кх. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Стефани, хӀун ду цигахь? Дела, дац, маршалла ву нохчо. Дела, салам, маршалла, хила. Могуш, маьрша ду шу? Алхьамдулиллах, Дела къинхетам бу, Дела дика леладо. ХӀун ду вай долча? Алхьамдулиллах. Варес варес. Оцу, Дела хаттар дац, аса дагизу. Аса Ӏалама дагизу, еш санна, хьоста йолуш нах боху, аса Ӏалама дагизу. Валла, за китайчу буьйчуьра бу-кх, наверное. За. Китайчу тарбел за вайнах ху, сон бевш. Иштта беш бу буй? Бу. Дела, муха дича дегазиг, я, шун ца муй ю. Дегазиг муй ю. Пхьид даьлча латкаш шу дарша бу. Пхьиднам ша, аз ма яц, пхьид, хи чохь Ӏаш хӀума ма яц. Пхьид, я мегаш яц ша ослунгахь. Цхьаболчарна мазхабашкахь разногласия. Дела, пхьид бакъдерг жуш лар тӀехь саг мац. Я мел чӀогӀа я мегаш яц. Мерза хӀума ба. Мерза хӀума ба? Виктор, уба. ХӀун бац? Ящерица, бу. Ящерица, цунна бац. Вай гур. Хастем саци къа по фатхье. Хьажал, хьо дӀадеши? ХӀун валаш? Ца юш, дехьа. Дукха дехьа дерг ца эшан. Ага. Дома туда-сюда, так можно ли указывать видео с нашидом? Котмичам бу бо пайде. ХӀун бац? Котмичам бу бо пайде. Мама, сынок. ХӀорта юуш как раз хьакхаьчна вац. Ну, чича нукъ язош. Котмичам бу боху цунна. А, вот иштта хилла сан. Абдулвахьида походу чам баккха еш волча тӀе ду со. Многие братья так, что это дозволено, так как идёт геноцид мусульман, что вы скажете? Делахь хӀума лачкъор цхьа а бух болуш деана хӀума дац, вай динехь хӀума лачкъор дуй. ХӀума лачкъор мегаш дац, даже керистсагигара, масала, хьайгара хьаеккхина, цхьа нуьцкъара хьаеккхина хуьлу хьоьга, иза юхаяккхалуш яц а иштта меттехьа. Магадо Ӏеламнаха лачкъор. Вуьшта аслунгахьа цхьа хӀума лачкъош, я лачкъийна, я цунна мукъарло йина, иштта меттиг йина беана бац хьуна. Иза геноцид елахь кхин агӀо лело еза, масала, Израильца кхин агӀо лело еза, масала, хӀуманаш схьалечкъош дуй. Валлаху аӀлам. Сан хаттар дара, сан хаттар. ХӀаъ. ХӀинца жуьгташ вай нах бу, и бомбанаш ечу тӀаккха. А вай уьш байъиш ю хӀинца, например, церан мирный жительш вуй, уьш байъиш ю вай. Ну, аьтту ма хилла, хьовса деза-кх вай, пока аьтту бац, бомбанаш мичахь ю кхузахь. Пока вай махках дерза йиш йоцуш Ӏаш ма ду вай кхузахь. ТӀе бомбанаш тухур боху. А, то есть вайна тӀе бомбанаш ма тухуй цара, боху, тӀе бомбанаш тухур мега цара боху. Алла диканца бекхам бойла шуна, дуьненахь баланах лардойла шу. Тохкай долуш, тӀаьхьенаш даиман. Алла реза хуьлийла, ахи, баракаллаху фик. Жазакаллаху хайран. Кхераме хӀуманаш дуьйцу аша. Кхераме хӀуманаш ца дуьйцу, хаза хӀуманаш ца дийцайша. Хаза хӀума. Боччохь герз тухуш буй, чу тухуш буй, бомбаш ечу буй боччохь? Ца хаьа суна. А, бац, нормально. Кхераме хӀуманаш дуьйцу. Коммерческий атака сайна. Не, окхуза экран тӀе яздеш. YouTube экран чу яздеш хӀорса. Чохь чам хуьлу масан там пхьидарчий юьйцу вай бахо, йора. Привет, привет, брат, я твой хейтер был. Ху боху, хейтер, красавчик вуй. Хейтер хьуна. Реза, хьуна реза ца. Реза ца гуй хейтер. Хорошо тогда. Меш, мисрична дай. Я вас тоже люблю, бога. Да, хейтеров тоже любим, барица. Чохь хатта ца гочу сан ша бо Нуро. Вежарий, салам алейкум. Зуда ялош, той свадьба деш, дика муха йича хир дара алийша бо. Той дика муха дичай? А, той деш дика муха йича хир дара алийша. Ну, той муха дика дича ала гӀерташ хиларг ву-кх, наверное. Ша иза хьанал хьарам, иза муха дан деза аьлла хьо хоьттуш валахьа, зударий боьрша нах цхьаьна хила ца беза, эшарш хила ца деза, цигахь къаьркъанаш хила ца деза. ТӀаккха хьарам хьанал ахь къастош хилчахьана, той дайша йолуш ду-кх. Вай, масалан, шен луъучуьнга и дало, алхьамдулиллахӀ. Тахана боьрша нах боьрша нахана юкъахь болуш, зударий зударшна юкъахь болуш. ТӀаккха дан а хӀума а долуш. Дайша йолуш ду-кх иза, хьанал дичахьана. Так, вопрос. Дуа, могу ли я делать дуа, не подняв руки, просить у Аллаха, так как положение поднятия рук концентрировать тяжело бывает, бо без поднятия руки в мыслях, соответственно, произнося языком, бо. Цхьа галдаьлла хӀума дац, дайша йолуш ду. Дайша йолуш ду, дуьа куьйгаш хьалаайдина дан деза аьлла, деана хӀума дац. ТӀаккха Делан Элчано куьйгаш хьалаайдеш, деш а хилла, хьала ца айдеш, деш а хилла, пӀелг айбина дина меттиг бу. ТӀаккха уьш мел дерш сужудехь дуьа дар деана. Уьш мел дерг деана ду-кх уьш. ТӀаккха цундела куьйгаш хьалаайдина дан деза аьлла хӀума дац цигахь. Валлаху, то есть дуьхьал бехкам бац хьуна куьйгаш хьалаайдар. Валлаху аӀлам. Шен ойла дика хӀотталучу агӀор дича. Цо иштта баха бац, цуьнца куьйгаш хьалаайдича гӀеллуш, цуьнан концентраци дӀайолу ма бац цо шен. Дуьхьал концентраци дӀайолу боху цо, куьйгаш гӀеллуш. Цундела хьайна атта йолу агӀо, хьайна синтеме хуьлу агӀо, Делан Элчано: «أقرب ما يكون العبد إلى ربه فهو ساجد فأكثروا فيه الدعاء», аьлла Делан Элчано. То есть лай шен Аллахьна уггаре герга хуьлу меттиг сужудехь волчу, шуна сужудехь дуккха дуьа де, концентраци, тӀаккха ша сужудехь дуьа дар цхьа ша тайпа хуьлу-кх иза муха дийча, вехаш хьо цхьанхьа дӀахьуьйш, хьахьуьйш волчул а ша тайпа хуьлу-кх, масалан, сужудехь деӀдар. Валлаху аӀлам. Так, таханлера передача кхел гергахь боччур ваьлла? ТӀаккха вай тахана, вай цхьа сахьт, ах сахьт дӀадаьлла тахана, вай хаттар-жоп лерина долу. АллахӀ реза хуьлийла дакъа лаьцначарна, хаттар деллачарна, жоп далаза бисинчарна, бисинчаьрга къинтӀера бовлар доьху. Да, вроде бы боччалла пройтись дина, в общем, онлайн боччалла. ТӀаккха, Салам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀу де, иншааллах, тахана тӀом бийр бу вай. Вай нохчийн маттахь вторникашкахь дӀахьош ю вай яр, четвергехь гӀазкхийн маттахь хьо вай яр хаттар-жоп. ТӀаккха хӀу де, иншааллах, дӀадерзор ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Салам. ДӀаяйла, зударий, бендер бан вай. Давай, бисмилла. ТӀаьхьара дош хьуна ду. КъинтӀера довлийша суна. Давай. Шун хӀуьттаренна цхьа хӀума ца багӀар шуна. Давай, хӀу олу цунах, Васинчохь тера ду ахча царна. Ца йийр яц бац, ца йийр. Дика ду. Кхин хӀума ца олу, и всё, что ли? ДӀавахийла.